အမေရင်တွေမှာပူလောင်စေ ပြန်ဆုံးမရစေပြမဆူတောင်းနေ ယုံကြည်ခြင်းနဲ့ဘဝကိုတည်ဆောက်ကြမယ် ငါတို့အိမ်မက်တွေနဲ့ ငါတို့နာဂတ်တွေအတွက် ဘယ်နဲ့မဖြောက်ကတူတိုင်းနဲ့ ပြန်ဆုံးတဲ့ချိန်ချရင်ဖွင့်ပြောမယ် ဒီရင်တွေကလွန်နေဝေမျှမယ် ငါတို့ရဲ့တိုက်တည်အတွက် အသက်ကိုစတေရှာတဲ့ရေပေါ်တွေချောင်းပြန်ပြောရင် အမှန်ရနေမယ် မျှော်လင့်ခြင်းအိမ်မက်ပျောက်ဆုံးလို့ရင် အနာဂတ်ဟာမရပြီ ဖြူစင်တဲ့ဘဝမြရောက်ဆုံးခဲ့ပြီ တရားတွေနာကျင်ရင်နဲ့ ငါအိမ်မက်ဆိုးများကိုမလို့တင်ဒါအိမ်မက်လည်းမဟုတ်ဘူး ပြန်လာမယ့်ရက်တွေကိုမျှော်နေရင် အိုးအမေရင်တွေမှာပူလောင်စေ ပြန်ဆုံးမရစေဖြာမှာဆူတောင်းတယ် ယုံကြည်ခြင်းနဲ့ဘဝကိုတည်ဆောက်ကြမယ် ငါတို့အိမ်မက်တွေနဲ့ ငါတို့နာဂတ်တွေအတွက် တွေ့လည်းမဖြုတ်ကတူတိုင်းမယ် ပြန်ဆုံးတဲ့ချိန်ချရင်ဖွင့်ပြောမယ် ဒီရင်တွေကလွန်နေဝေမျှမယ် ငါတို့ရဲ့တိုက်ပြည်အတွက် အသက်ကိုစတေရှာတဲ့ဒီပေါ်လေးချောင်းပြန်ပြောရင် အမေရနေမယ် Yeah yeah ပြန်ဆုံးမရစေပြမဆူတောင်းတယ် ယုံကြည်ခြင်းနဲ့ဘဝကိုတည်ဆောက်ကြမယ် ငါတို့အိမ်မက်တွေနဲ့ ငါတို့နာဂတ်တွေအတွက် တွေ့လည်းမဖြုတ်ကတူတိုင်းမယ် ပြန်ဆုံးတဲ့ချိန်ချရင်ဖွင့်ပြောမယ် ဒီရင်တွေကလွန်နေဝေမျှမယ် ငါတို့ရဲ့တိုင်းပြည်အတွက် အသက်ကိုစတေရှာတဲ့ရေပေါ်တွေချောင်းပြန်ပြောရင် အမှန်ရနေမယ် Vaurawng cun thil tlaunak buantual in tuzan zong kan rak ton ṭhan hna. A rak kan zohtu, a rak kan ngaitu, kan dothlennak thazaang a petu nan dihlak nan kut kan tlaih hna. Nichun hi January thla ni 15 kum 2000 kum 25 a si i cucan tucan tiang kan phak khawhmi hi Pathian thawng a si. Pathian sinah lawmhnak bia kan chim hmasa. I kan Khrihfami hi zeizong vialte hi Pathian thawng in a ti, a ti pengmi kan si i hihi a si sawh rak si lo. Naite ah kan hnu zarh ah California thawngpang, California innkang thawngpang hi vawleicung pumpuluk nih kan theih dih. Mah hi laite ah khan uh, Hollywood pawl Global Award laksawng an i peknak ah khan host ṭuantu nu Nikki Glaser nih khan a chimmi cu kannih cu Pathian min kan Pathian min kan hau lo Pathian min kan chim lo nain hi tluk in kan thiam ko hi tluk in kan tling ko kan thiam ko kan za ko ti kha bia kha a chimmi ka kha minung tampi cun an i sonhtarh atu hiti thil a cangmi hi i vawleicung minthang a simi hna nih Pathian min char loin kanmah tein kan si kho ko ti i bia ai chim sual i an chim an bia a dongh an bia a dongh bak i a nunnak zong a liammi hi an tampi cang. Cucaah kan nih Pathian thawng kan ti lengmang mi hi a sawh rak si lo hihi zeizong vialte Pathian thawng a si ti hi kan chim chih lengmang tawn chim cio tawn hna usih hihi a sawsawh si lo ti te kha van chim hmasa ta zong ka van duh i Kan dothlennak zong hi Pathian thawng ṭhiamṭhiam in Pathian min tein dothlennak a tuahmi thlacam bu tein a tuahmi kan si i Pathian thawng in teinak kan hmuh te lai ti zong hi ai ruahchanmi kan si. I tuzan kan program hi tu kan aupi cuahmah mi cu i kan dothlennak i kam khat le hehchet i ral domi ral an do i a phunphun kha harnak phun zakip an tong i kam khat lei ah hliam tuarmi nunnak a liammi zei ti awk ṭha nunnak a liammi cu tikhin van lei ah an kan lawi tak cang zei ti awk ṭha lo i hliam tuarmi hna hawi pum cheubang dirhmun a phan cangmi hna hi biatak tein mipi nih kan zoh hna lo mipi nih hnu kan chit tak hna a si ahcun vawlei hna zong kan tla lai lo van hna zong kan tla lai lo Pathian hna zong kan tla lai lo. Cucaah cun hliam tuarmi hna hi hnu chit hna hlah usih von zuan hnawh hna usih timi program kha kan atu kan aupi cuahmah mi a si i kut kut a samh khomi paoh nih kut samh khawh van i zuam hna usih law cucun a hau hrimhrim mi herh ve hrimhrim kanmah rian hrimhrim zong khi si zong khin i ruah chih hna usih law thazaang chuah cang mintung minung tampi nan um. Nanmah thawng tu tiang hi mualpho tuk loin kan um i hi pin hi hi pin zong cu ṭhiamṭhiam cu a haumi si rih. Khrihfabu in siseh, pumpak in siseh, a bu a phu a group tete zong in siseh he tiah kan ṭan hna i kan i zuan hnawh hna hi a haumi si i cu kong cu tuzan zong ah hin he kan chim kan rel rih lai i thazaang chuah kho nan um a si ahcun chawva thazaang chuah kho ding kha rak zuam cio rih u ti kan van in cah ṭhan duh hna i cucun tutan ah hin a donghnak ah thaizan kipzan ah khin si te lai dah ka ti ah khin tu lucky draw hi hliam tuar cai tangka thawhmi paohpaoh hi thazaang i peknak ah ah khan minung pakhat nih Australia in a min chim liam lomi minung pakhat nih a diamond a hlut i sunglawi ngai a diamond kha i hliam tuarmi hna caah hin mipi nih an tha thawh deuh nak hnga tiah khan a hlutmi ummi cucu lucky draw kan tuah te lai i atu hliam tuarmi ca i tangka a thawhmi paohpaoh hi paoh me nan nei lai. Khakha a van ṭha cem nih mah kha diamond kha paoh khawh a si te lai ti zong kha van chim chih ka van duh le kan caan kha sunglawi man nei ngai kan hman khawh kan i zuam hna lai i keimah nih hramthawknak camnak ka van thawk lai. Thla kan cam hna lai. Lianngan bik cu Pathian Bawipa na min thangṭhat si ko seh. Nangmah thawng in Bawipa i kan phak bal lomi kum le thla le ni le caan hna hi kan phan ṭhan kho i nu tampi nih an phak khawh ti lomi tikcu le caan hna a si. Bawipa kan Pathian, atu ah kannih cu kan ram kan miphun dirhmun le sining in dothlennak a tuah cuahmah mi kan si i atu a kenkip ah tuarnak le fahnak le lungretheihnak lawng tein kan ram kan thinlung kan inn kan lo kan Khrihfabu tiang hin a khat hna i cu cuti khua a sami cuahmah mi cu kan si hna. Kan ral hi tei hrimhrim a haumi a si i hi tei khawhnak hnga ding ah hin minung le kap in kan si khawh chung in kan i zuam nain a kan teipiaktu taktak le a kan ṭhawnnak teinak kan petu taktak nangmah na si caah nangmah sinah kan in bochannak vialte hi kan in chanh ṭhan ko. Tuzan zong hi hliamtuarmi hna caah thazaang peknak le an herhmi bawmchan kho ding in tiin hi tlangau ṭhan kan i tim i kan hram thawng dongh tiang nang nih lam kan hruai ṭhan ding Khrih Jesuh min thla cam ka Pa kan Pathian. Amen. Hi tuzan hi ka hin mino le kap deuh van focus ti usih ti hi kan saduhthah deuh cu si i hika hin Sung Sung Tuang Chin Sung nih atu hi man kan ṭhutpi khawh i a cungah kan i lawm. Ani khi Lai lei ram chung lei zong khan zemzat khi a va a tlung ti bantuk zong kha kan theih i anu deuh a chim awk ṭha si si le fiangfai deuh zong in a van kan chimh ruah te lai i a van kan ṭhutpi khawh caah khan a cung kan i lawm. Mino hna hi tutan kan dothlennak kan hlam ngaingai hna. Ram chungah mino tete nunnak an liam hliam to tuarmi hna hi mino tete an si hna i hika ramleng lei zong ah hi mino hi biatak tein cawl ve hna seh ti hi cu kan lungthlitum le kan saduhthah bak a si. Nan tu tiang ahcun mino li kap hi kan lungning in an i hliphlau kho lo i hihi a poi kan ti ngai. Asinain a zizi tu awk hi kan thei ve hlei lo le Cucaah cun he tiah thazaang pek cio le thazaang chuah cio tu cu kan hau. Si. Pu Mawi kut Pu Mawi nangmah le Mawite zeitin dah nan van i bawmh lai host man kan host kha nangmah kut ah caan ka van chanh phat lai i cucun a rem a ṭha tin cun program rak kan kalpi ding ka van in sawm. Siseh, Dr. Bawi, ka van in chawn phot lai i cucun Mawite nih a van ka chawn ṭhan ve te lai i tuzaan cu kan van i chawng duahmah hna lai. Siseh, tuzaan ah hin a rak kan zohtu mizapi hika kan fanu Tluang Chin Sung anih hi Ruan khua a si i midang pi kan rak ruah. Mawite nih ka van chuahpi lai tiah hin khuadang midang pi kan rak ruah i rak si lo Vaurawng kan family chung an rak si. Pu Hu Thang timi Vaurawng ah tlang kan au fate thazaang a rak kan petu kha a si. Cu i a fanu a si. An innchungkhur khar hrimhrim in miphun le ram caah hin an thinlung an rak pek i an chawva zong an pek i an caan zong an rak pek i a pa lawng si loin a fanu hrimhrim zong amah zong ram chungah va tlung in kan ralkap hna cawlcangh ning le kan mipi harsatnak vialte zong kha a si khawh tawk in a va zoh a va hmuh ve a mit hrim nih a va hmuh i ngakchia te a si i Laitlang hmanh a phan bal lo men lai ti tluk khi si. Sinain a ke hrimhrim zong in kan ram kan vawlei te kha a va lamh ve mi kha si. Tuzaan ah hin kan van i lawm khun. Sungsung na cungah kan i lawm na van kan telpi khawh i Mawite nih ka van chuahpi lai tiah khan kan i ngaih tuk cang. Kan kan rak i ngaih tuk. Hi si tuzaan ah na van kan telpi i nangmah nih na a herh na timi le a ṭha na timi le na hmuh ning le kan dothlennak kong he pehtlai in chim na herhmi kha tuzaan ah kanmah i kan in hal lomi pin ah khan tampi chimnak caan na nei i midang zong kan sawm lo tuzaan hi nangmah lawng bak caan na nei mawite hi nan i bawm pah lai kan i bawm hna lai i khati khan caan kan hmang hna lai. Asiahcun tu lio kan ram le kan miphun dothlennak dirhmun kan zoh tikah Krawng lei i cawlcanghnak hna zong hi hika hmunhma hin tlawmpal te caan lakar chung hi cu dai te hin zeipaoh hi chim ruah lem loin um si ti hi kan hon i timh lio caan te si i dai tein kan hon um lio caan si. A bikin krawng lei kan ralkap le cawlcangh rianṭuantu pawl kan pu le kan hawi le vialte kan pasal ṭha kan nusal ṭha hna zong hika hmunhma hin thazaang kan in pek hna i kan in dirkamh peng ko hna i nanmah nan thawngpang le nan sining nan dirhmun vialte kha a si khawh chungin a ṭha bik in zeitindah nan cawlcanghnak zan fate in kan ruah i tlang kan au cuahmah. A bik in kan ralkap hna hliamtuarmi hna caah tu tlang kan han au cuahmah si i tuzan zong a rak zohtu hna nih nan kut samh khawh tawk rak samh dingin van i zuam ṭhan u ti kha zaangfah ka van in nawl ve ṭhan hna. Cun vaurawng phei hi atu hi kan phei hman ning hi kan i laklawh pah lengmang. Direct in YouTube in khi ti phun khin kan kal pah kan i thleng pah cuti lengmang khi si. Asinain kan hun cawn cuahmah lio a si caah khan a ruah zia nan kan thiam lai i tuzaan hi Zoom in vaurawng phei live in kan hun thlah ṭhanmi kha a si. I mipi nih share tampi in rak kan tuahpiak ṭhan u ti zong kha ka van in nawl ṭhan hna. I tuzaan ah hika hin Mawite ka van in sawm ta lai i sungsung hi zei bantuk dah si tuzaan ah hika mun hma na rak chuahpi timi te kha nangmah nih introduction ka van tuah ta law Mawite sungsung kha nangmah he van i chawn ta herh ning in. Siseh, caan na ka pek le ka pamuai kai lawm. Cis hika zong ah hin sung sung nan van hmu lai i hmai thar te vaurong tuzan sung ah kan ṭhutpi mi cungah khan kan i lawm tuk timi kha vaurong team aiawh zong khan van chim hmasa ta ka duh. Sung sung hi na kum Laitlang kan tlun ah khan kan hmu kho. Atu hi Laitlang in kanmah le kan khua Canada an i kei Canada ka kir an i US ah kir le atu kan oi khatnak kan hmuh khi a si ve. Na mui zong ka van in hmuh khawh, na mui hmuh khawh lawng si loin na caan zong na kan pekmi zong khan kan i lawm tuk. Hmunkhat te ah Laitlang lawng si loin hika hmun kan hika hmun zong ah kan si khawh tawk tein te miphun le ram caah rianṭuanṭi khawhnak zong kha Pathian nih a kan pek i nangmah zong nih khan na caan na kan pek mi cung zong khan keimah pumpak hrimhrim khan kai lawm tuk timi kha van chim ka duh. Amah kongkau kha cu tam tuk in ka chim ah khan cun okay zei ka ti la ka hrawh sual la. Amah tu nih khan amah nih a ṭha a rem a ti ning tu khan amah hmurka hmang tu khan a sining kongkau kha kan van theih te lai i natein keimah bal nih caan van lak ta ka duhmi kha cu atu chan cu kanmah mino focus bantuk deuh khan kan van kal caah khan hika te hin kanmah mino kan hawi le kha Mirang holh in sawmnak kha ka van tuah ta lai. Hello, everybody. Thank you so much for tuning in tonight with us as well. We are incredibly honored to have Sung with us. She is someone who passionately working in a way that she could, in any way that she could to support our people back home. Her dedications and commitments to making a difference are truly inspiring. She inspired me, and I really hope that you feel just as motivated to get involved and be inspired by her as well. So I just want to take a moment to warmly welcome her and express our gratitude for her time and being here with us tonight. And I just want to stress to the youth that this is not just an opportunity to hear from her, but most importantly, to connect and learn together with her. So please do stay with us till the end of our live stream. So if you have any questions for our guests, whether about her involvement, her experience, or a way to get involved, please do not hesitate to drop your questions in the comment sections. So we'll do our best to address them during our conversations tonight. Mah vial kha ka mino hna sinah sawmnak kha ka van tuah lai i hika hin Sungsung nangmah nih mipi sinah nangmah konglam kongkau na chuahkehnak Laitlang na khua hei ti bantuk atu US na umnak na sianginn kainak kongkau zong kha nangmah nih a ṭha a rem na ti tiang in mipi sinah theihternak kan i tuah ta law nangmah sinah caan ka van in pek. Siseh, hmasa bik ah hi bantuk in caan sunglawi a ka serpiaktu Bawipa min ka thangṭhat. Cun pahnihnak ah vauruang hna zong nih te kei hna hi cu mi nih theihmi zong ka si lo, midang nakin a fimmi zong ka si lo, thil a ti khomi zong ka si lo natein nan sia ka herh ve ruangah invitation hna nan ka tuah ve caah khan pumpak in kaa lawm tuk timi zong kha vun chim ka duh. E keimah ka min hi Tluang Chin Sung a si. E Ruan khua ah ka khua hi Ruan a si. E atu lio hi Master in Bible sianginn a kai cuahmah liomi ka si e. Bawipa nih a rem a ti khin cun 26 he ka graduate ve te lai. E keimah he Bible sianginn kaimi ka si tikah hin zei ruang ah dah Bible siang kaimi nih ram le miphun kong le politic kong ah khin a chim lengmang ve hnga, aa tel lengmang ve hnga ti a ruatmi zong khi an tampi kho men. Natein kei nih kaa fian ning ahcun Laimi le Pathian he aa ṭhen khomi kan si bak lo tiin khin ka hmuh. Miphun kan sinak, rammi kan sinak ahcun Pathian kannih cu Pathian nih umpimi, Pathian nih dawtmi, Pathian a biami kan si tikah hin aa ṭhen khomi kan si hrim lo i Pathian ka dawt ahcun ka miphun hi ka dawt hrimhrim hau timi lungput he khan hi bantuk tete zongah hin dothlennak aunak tete zongah hin sawmnak tete ahcun kaa tel lengmang timi zong kha vun chim chih ka duh. E atu lio ah hin introduction cu a si ko i te tu caan i kan i ceih hnga dingmi zong hi a tam bik khi cu Laitlang i kan rak tlun lio i experience deuh kha a si ko lai caah khan tuzaan caan i atu tiang a kan zohtu mipi hna zong kha a dongh tiang in rak kan telpinak lai zong kha kan sawm duh ve hna. Cun vauruang ṭhim hna zong zan fatin te hi bantuk in au lengmang khi a fawi bak le lo. A cheu hna cu India lei in nan um, a dangdang umnak tete nan um i chun le zan zong hi kan i dang dih. Cu bu in ram nan dawtnak, nan caan nan retheihnak vialte Bawipa tu nih thluachuahnak in pe hna sehlaw hi bantuk in ram dawtnak nan ngeihmi hi kanmah mino zong nih i cawn phu bak si, kan i cawn ding a si. Nan tuahmi theitlai he nikhat hnu nikhat in nan zun thluahmah ko timi zong kha vauruang sinah khan vauruang ṭhim nan dihlak si zong khan vun chim chih ka duh. E cu vial cu introduction siseh law lunglawmhnak tampi ka ngei. Kan i lawm tuk Sung. Keimah nih ka van lak ṭhan ta lai, kan i chawng lai. Ti bak hin kan i peh lai i biakku hi aman le man lo kan van hal ta lai i biakku tu zing thawh na tlolh cu ka zum lo. I na van bi nang na busy tuk lai tiah ka ruah i nangmah lawng deuh na hon si tikah khan na rian zong tam lai. Hlasak ding cu te na van i timtuah kho ma man in cangin sung sung hi hla i don hmasa hau. Cu hnu lawng ah bia kan chim ter lai. Don ta hau hi. Hello, ka van i tim ko la. Ah, hla ka sak hlan te khan ka zon hin sung sung kha ka van hmuh ve le kan hello na kut ka van in tlaih ve vang rong in ani hi an rak tlun lio ah khan kei Lawngtlai zong ah khan khual tlawng ṭi um ṭi kal ṭi kha kan si hna le tuzing ah va ah voi khat ṭhutnak van si ve le keimah zong ka van i lawm tuk timi te kha hla ka sak hlan te ah khan ka van welcome nak bia ka van chim ve duh ta. Siseh law atu i ka rak sak dingmi hi nangmah theng an herh timi hla kha si lai. Tu lio Tu lio ngaknu leng le val kan ram ca zeidah nan tuah cia a muimi ram Zo ah nan ngei a chia lo maw mitthli he nitin thlacam kan herh. Aa dawh ve ko ṭung kan Lairam muite zong hi. Zei hen tu tiang Jesuh mui a leng lo. Ho hen kan rim kan ram caah Jesuh nih nangmah theng an herh. Nang na tel lo a si le a mui chin lai kanmah ruangah maw u le nau. Ṭih a nung tuk tu lio kan nunnak caan hi biatak thlarau kan herh. Aa dawh ve ko ṭung kan Lairam muite zong hi zei hen tu tiang Jesuh mui a leng lo. Ho hen kan rim kan ram caah Jesuh nih nangmah theng an herh. Ram thar ceuter tu dingah nang le kei nih ṭuanvo kan ngei na hngal cang maw? Ceu ve cang seh kan Lairam hi Jesuh i rian ṭha bik ah kan fial. Aa dawh ve ko ṭung kan Lairam muite zong hi zei hen tu tiang Jesuh mui a leng lo. Ho hen kan rim kan ram caah Jesuh nih. kan ram caah Jesuh i nangmah theng an herh. Hohen kan ring kan ram caah Jesuh nih nangmah theng an herh. Kai lawm. Atu nai biakku sakmi kha Mawite le Sungsung nan thiam maw? Ka van zulh thluahmah ve ko cu. A hla ṭha tuk le ka thin ka lung hna ka hnoter dengmang ve le bang cu. Ci kanmah chan lio deuh hla hlan upa deuh hla kan ti lai cu. Si atu mino nih hin bantuk hla tete kha nan sak le sak lo kan in thei kho ve ti hna lo i. Thiam hna nan thiam ve hnga ma kan ti. Hla ṭha ṭha hi kan nei cu mu. Hla ṭha ṭha hi kan nei. I tuzaan ah biakku nih kha hla hna van kan sak piak i lung ah ngaih a chia. Hi bantuk hla tete ngaih ah hin ngaih an chia ngaih a chia. Kan miphun dirhmun le kan sining he hin ruah tikah hin ngaih ngaih an chia hna. Hi bantuk tete hla van sak te hin. Biakku kan i lawm. Thawkka asiah cun hika hin sung sung kan van sawm ta lai i payback nang van sawm ta usih. Amah nih hawi hlan te ah a siaherhmi te kan ruah hmasa seh law. Mhm. Okay. Pamawi atu hi keimah ka duhmi deuh ma chimnak caan si. Cu nangmah duhmi te kha hawi hlan ah chimnak caan kan in pek. A hnu ah hal hal a herhmi te le kan theih duhmi te kha kan van i ruah te hna lai. Okay, siseh siseh. Um, hmasa bik ah vun chim ka duhmi kha cu um, ka vun chim hlan tiah khan tiah hramthawk ah ka vun chim bantuk in khan kei hi thil a thei tukmi le cun um, thil tampi ram le miphun ca a tuah khomi hi dirhmun zong ka si lo, a si zong ka si lo. A kan ngaitu caah hin tha a chia kho men. A ruang cu vauruang hi cu thil ti kho deuhmi le kan pale deuh te ram le miphun caah kan i zohchunmi deuh kha kan in hmuhmi hna nan si tikah tuzaan keimah nan ka hmuh tik hin tampi cu nan tha zong a chia kho men lai ti kha ka ruah i na belte in tuzaan kan i ceihmi hi mino caah siseh macun nu le pa le mino zeitindah kan i bawmh khawh lai ti he pehtlai in te bawmtu a si ko lai ti ruahchannak cu ka ngei ko. E a hmasa bik ah keimah lung ummi te vun chim ka duhmi cu kei he nikum nikum summer chungah khan zarhthum chung hrawng CBC USA hruainak thawng in khan Laitlang lei Chinland lei he ka rak tlung kho ve. Mah ka rak tlunnak ah khan Chinlung khua ah hin nali kan rak caam i mah Chinlung khua kan caamnak tete kha mah nih khan ka thinlung ah rian tampi a ṭuan i ka rak kal hlan le ka rak kal hnu e aa dangmi tete zong kha tampi cu share kan duh hna. E Chinland lei kan rak tlun hlan ah hin kei ka lung ka lungput cu ram hi ka daw ko tiah ka rak ti na tiin khan um, zeitindah dawt dan hi ka thiam lo. Ka rak tlun hlan ah hin um, Pu Mawi nih na chim bantuk khan ka pa he zan fatin vauruang a ngaimi si. Zan fatin he a kan ngaih hnawh, kan theih ko, thawngpang hi mi he a cang, mi he an i hliam timi hi ka rak theih peng ko na tiin keimah pumpak ah hin uh, dawtnak taktak he a rak cuang lo, dawtnak taktak he a rak um lo. Cun tuah duhnak taktak, action laknak taktak tiang in khin ka ram le miphun he ka rak kal hlan cun ka rak daw lo. E na belte in Bawipa thawng in khan nai summer a khan cun kan vun kal kho tikah cu vialte ka pa nih ram le miphun dawtnak a rak tehmi kha ka va tlun hnu i kan ram le miphun sining, kan ralkap pawl an um ṭhutdan an um ṭhutdan an ei ding dirhmun ka va hmuh tikah khan ka pa nih ram dawtnak a tehmi te kha atu hin cun ka teh khawh ve cang ti khin ka chim khawh. Cucu zei ruang ah dah ka teh khawh ti ahcun ka tlunmi ruang ah khan a si ko. E tlung hlah ning law hi tluk tiang in hin ka caan siseh, ka thil ti khawhmi tete hnihkhat siseh ka rak pe bak lai lo. Natein ka tlunmi te nih hin ka va tlunmi, ka va hmuhmi te nih hin ram dawtnak taktak a ka tehter i tuah duhnak taktak ka si khawh ning te paoh in i hman kha duhnak taktak kha a rak ka pekmi si. E, tlung hlah ning law cu tihin ka zoh sawsawh ko lai i mah in khan ka caan khi ka liamter peng ko lai tiin khin ka hmuh. E, cucaah cun um, ka aupi a tlungmi paoh nih an chim pengmi zong a si ko lai i kan chim pengmi cu tlung uh ti hi si ko. Na ram le na miphun nih hin an in hngah, an in dawt tuk, va tlung ve, va tlung ve law zeitluk in dah na ram le miphun nih an in dawt le zeitluk in dah na ram le miphun nih an in herh timi kha na va hmuh lai i cu na hmuhmi nih cun mit khi an chinhter kho ti lo. Na mit khi an auter lai i cu na mit na aumi nih cun ram dawtnak, ram caah na ti khawhmi ṭuan duhnak, pek duhnak thinlung khi an pek hrimhrim lai ti kha kan chim pengmi si i hika zawn ah tlun he mino hna nih cun tlun he kan rian ngan bik khin i chia hna usih ti khi ka duh. Kan pale te na kan chimh ko, na kan cawnpiak ko. Thawngpang tete zong kan theih ko. Natein kan hmuh taktak lo tikah kan thinlung ah rian a ṭuan bak lo. Cucaah cun mino he kan duh ning in rian nan ṭuan lo timi zong hi nan chim lengmang mi hi si ko lai ti khin kei nih cun ka ruah. A ruang cu kan va tlun ve lo tikah khan zeiti cun dah US a ṭhangmi ngakchia nih cun ram dawtnak cu a hei ngeih hnga te. Cu ruangah cun tlun ding hrimhrim in hin organization zong in siseh, church pawl zong nih siseh, nu le pa zong nih siseh sponsor i mino tampi hi tlunter kho hna usih law cu nih cun kan dothlennak ah siseh a dangdang lei tete hika lei raldohnak ah a herhmi tete bawmh dingah a ṭhahnem taktak le a kan bawmtu bik effective way khi a si lai ti hi cu kei nih pumpak nih khin ka ruahmi a si. Mino tam deuh hi kan tlun deuh rih a hau. Tam deuh kan tlun ahcun tam deuh nih ram dawtnak hi kan theih deuh ko lai timi te zong kha vun chim chih ka duh. Ka line ka line that lo ka line that lo ning hi ka ing puang caan bak khi a ka lo keimah a ka lo ka line hi tha lo ngai. Nung rua ka ti te. Ah ka ngu hlah kha tluk ba chim tha mi zeitin ka ngu se na ka ti. Ah nan mit la nai au tung. Oh. A a tha tuk siama a sung sung tu na van chim mi tha. I mah tlunnak kong kha mah zawn te kan van i suai nuai pa hna lai i. Ah a zeima caan ahcun research va tuah i a tlungmi minung Khrihfabu, pa bu, nu bu, pastor, mino ti bantuk hi tlun hi ramleng lei a va tlungmi hi kan tam tuk tikah hin a zeima caan ahcun vuivainak hi a um ve pakhat te cu ka van in hal ta duhmi hna cu hi vialte a tlungmi hna phaisa hmanmi hi a tlawm te lo ti khin kan tuak a zeima caan ah. Zeicahtiah cun Khrihfabu pakhat ah minung panga, paruk, pahra, 20 hna van tlun tikah cun a dih heumi kha a tlawm bak lo cu mu. Mah kha kha a kenkip lo in tlun cio si tikah khan ziah hi phaisa dih tuk tung tlunnak ah hin a tlungmi hna nih zeidah an chuahpi ti kha biahalnak pakhat cu a um ve. Le atu na hon chim tikah khan mah kha kha a phi kha cu hon lang ngaimi kha si. I atu bantukin a tlung ding tu hi mino tu hi in focus cang hna seh law mi zei paoh nih hin in focus hna usih law upa lei tar lei pawl le nutar deuh putar deuh ti bantuk pawl paoh hi cu va tlun len ti loin kha vialte tlung hnga ding kha mino tu hi tlung viar law thil ṭha tuk deuh khi a si hnga ti kha atu na hon chimmi in khan ka hon ruah i hi tlunnak kong te kha Mawite zong kha a tlungmi na si Sung Sung zong kha tlungmi nan si caah khan hi tlunnak kong te ah hin zeiti bantuk in dah atu kan ti bantukin hi hi bu pakhat nih maw mino phun in Khrihfabu pakhat nih sponsor va tuah i va tlun theng kha tlun khawhnak lam cu a si ve nain thlalawng kha si loin teh atu bantukin family innchungkhur khal nih budget serpiak in kan fale tlunter ti bantuk hi teh mipi sinah nan kan chimpiak maw? Hihi teh a herh maw? Khi bu phunphai le community phunphai i lanseh varin i va tlun ti si lem lo zong in hin teh pumpak hrimhrim zong in mino kan fale an tlunkalnak ca hin mino cheukhat lila zong hi teh anmah lan rian mi tampi cu rian an rian ṭhan ṭuan cu mu mino tampi phaisa an nei tuk kha vialte hna tlun duhnak ca kha teh lanseh te hna zong kha bu pakhat nih Khrihfabu nih rin hau loin community nih rin hau lo va thlah theng hau loin teh kha bantuk phunphai pawl an tlun duhnak hnga ding caah khan zei bantuk dah rian kan ṭuan rian ṭuan ah ṭhat lai mino tampi phaisa neimi an um anmah te an tlung kho tuk sponsor tuah loin Sponsor tuah chawmi tlun cu mi tampi tlun khawh si lo, mi tlawmte lawng tlun khawh si. Kha caah khan sponsor tuah hau loin kan mino pawl zeitindah nan tlun duh lai timi kha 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 hal kan duh bikmi hna si. Zeidah a herh zawn ah khan? Siseh, Pu Mawi na chimmi kha a ṭha tuk ai. A hmaan tukmi si. E, um, kan tlunnak ding ah hin chim awk ruah awk a um vemi cu hika zawn a ṭhang bakmi Laitlang ṭhatnak, thawtnak, nuamhnak zong a tep bak lomi kha anmah tangka hman bak i tlun kha cu a practical lo ngai. An duh bak le lo. Mah tlunnak cha in cun a nuam deuhmi a dangdang khua ah khan te New York ma Hawaii ma Canada ma dangdang ah khan kal khi an duh deuh ṭheo lai vacation caah ti bantuk hin maw an ṭhan ve lo tikah dawtnak ngeih lo khan cun tlun khawh a si bak lo ti khin cun kei nih khin ka hmuh. Na belte in hi bantuk in sponsor tu an um a si khan cun tlun duhnak thinlung te cu tlawmpal te kha dawtnak an ngeih lo zongah a um deuh ve. Tangka kha anmah tangka hman a hauh lo tik khan maw e mah ah hin kan tlun hnu ah khin presentation khi church tete zong ah siseh TV zong ah khan ka rak tuah i family nih nan fale te hi sponsor u timi hi ka rak chim dih presentation ka tuahmi paoh ah cucu zei ruang ah dah si tiah cun um, Hika zawn US lei kan nau le kan mino hna khi a ṭhami zong an tampi bantukin a ṭha lo deuhmi sual lei in a ṭhangmi zong an tampi ve. An tampi ve tikah capo biatak in ka ti tawnmi cu na fanu na fapa chim a ngai deuh lomi, a lung a khong deuhmi, a lung a hak deuhmi an um a si ahcun nangmah nih hin tangka hi ka fa kan pek piak dih le e Laitlang ah va tlung na pi le na pu sinah thlakhat va um kanmah nih kan in zoh dih lai ti hin va kalter hna hmenh u. A nun chung in rak cawnpiak khawh lomi vialte kha Laitlang ah zarh hnih a um ahcun cu na cawnpiak khawh lomi vialte cu a va cawn dih lai ti khi ka chim tawnmi a si. Cutluk in khin kan tlun ahcun minung thinlung khi rian a ṭuan i minung thinlung khi a thlen. E nu le pa hna hika zawn ah forhfial kan duhmi hna cu na fanu na fapa na ram miphun daw hna seh ti na duh ahcun na ngaihchiah zong khi sian in tlunter he na ngamh ve bak cu a hau. E organization, community le church kha kan i bochan peng awk a ṭha lo. Pamoi nih a chim bantukin tangka tam tuk a dihmi se tlunnak caah hin. Cucaah cun na fanu na fapa na dawt cun na ram le na miphun caah na fanu na fapa nih a ti khawhmi he tuah kho ve seh, ti kho ve seh ti ruahchanmi na ngeih a si ah khan cun na tangka hi ui lo tein na fanu na fapa caah hin thazaang pe law kan pek piak lai ka fa ti tu in hin nangmah nih hin vun lem law na fanu na fapa nih an in el hrim le te ka ruat lo an duh ko lai an kal ko lai cucu nu le pa nih investment ngan bik kan tuah khawhmi khi a si rua ka ti. High school a kai kho cangmi nih cun an tlung kho hrimhrim. E high school a kaimi hna cu Mirang holh an thiam dih cu mu. E basic math, science, social studies an thiam dih cang. Tikah hin va tlung hna sehlaw high school te lawng an si ko na tein khua ah an tlun tikah cun khuate tete hna an va kal tikah cun siama ah hman khawh an si lai. Siama ah duh tawk in ca a chim kho ding dirhmun khi an si hna high school a kaimi tete he. Cucaah cun nu le pa hna na fanu na fapa he tlunter dingah ui hrim hlah. A tlun khawhnak ding tu ah hin ram dawtnak a theih lo caah nangmah rian a si i nangmah tu nih hin kan pek piak dih lai va tlung ve va ti law a va phak paohpaoh kha cu ṭuan duhnak, tuah duhnak, bawmh duhnak thinlung khi cu a va ngei ko lai timi te kha nulepa sinah thazaang pek bantuk in khan vun chim ka duh. E, ram tlun duhnak he zeitindah mino tlun a duh lomi, mah tein tlun a duh lomi hna caah na vun timi te ah khan a har ngaingai. E, atu kan a tlungmi zong nih hin kan i tinhmi cu kan kir ṭhan ahcun kan mino hawile te sinah zeitin in dah tlun ve ding in thazaang kan pek hna lai i kan chimh hna lai ti hi a ruatmi lawngte kan si ko lai tiah ka ruah. E keimah zong ka rak tlun hnu ah hin ka pawngkam ummi ka hawile mino vialte hna zong kha zeitluk in dah tlun hi a ṭhat ka nun hrimhrim zeitluk in dah a thlen timi kha cu ka chimh hna. E kan tlun ahcun mehe a cang kho, mehe a cang, mehe kan ton timi vialte a ruang le sining le kan ram aa dawhnak, kan miphun, kan culture aa dawhnak, macun a kan dawtnak, nature thingkung le fing le tlang aa dawhnak vialte kha kan chim peng khi a herh. Zeitluk in dah kan ram hi tlun ding a herh macun zeitluk in dah kan ram he kan tlun ding a si timi a ruang kha chim khawh ahcun a ṭha ngai. E duhsah duhsah tein cun cu kan chimmi te cu rian a ṭuan ko la ti kei nih cun ka zumh. Kan vun chim sin tein an ngaih colh le an tlung deuh an tlung colh lai tinak cha in khan duhsah duhsah tete in kan chim ve lai. Tlun a ṭhatnak kha kan nun in kan piah ve lai a tlung cangmi nih e tete an vun hmuh tikah khan anmah pumpak zong an thinlung ah rian a ṭuan ko lai ti khi kei nih cun ka hmuhmi a si. E macun a hmasa bik te na vun chimmi kha hi bantuk tampi mino organization seh church nih tlunter ahcun tangka tam tuk a dih i mah tangka tampi in hin a dang tampi te dothlennak ah hman khawh hman ahcun a ṭha deuh timi zong khi a um kho men. Natein mino kan tlun ah mino kan tlun a biapit tuknak pakhat cu hi kan va tlunmi nih hin minung panga he va tlung sehlaw a rak kir ṭhan tikah khin minung panga nih minung pahra cio an cawnpiak khawh hna, an chimh hna ahcun minung 50 thinlung rian a ṭuan tinak si. Cucaah cun church deuh zong nih organization zong nih mihi cu teima deuh in rak kan tuahpiak ko u. Minung panga pahra hna an tlun a si ahcun an rak tlun ṭhan ahhin minung US a siseh Canada a siseh minung 100 minung 20 thinlung ah rian a ṭuan ahcun cucu rianṭuannak ah a ṭha tuk ko lo ma ti cu kei nih cun ka hmuhmi si. Tangka tampi pek in na kan tluntermi hi a lak a si hrimhrim lo. Kan nun a kan thlen i kan rak kir ṭhan tikah mah a kan thlenmi kha kan va langhter tikah khan hmual a ngei khun ti zong khin kei nih cun ka hmuh i a lak a si hrimhrim lo timi ti zong kha vun chim chih ka duh. A ṭha, a ṭha tuk. Mawite kha na van peh ve ta lai zong kha zawn te kha na ruah ka van in halmi hna kha nan ruah lo ning zong kha si men lai nain nan van chim i ṭha tuk cu mu. I kanmah zong hi kan i ceih ve ṭheo hi bawi bantuk te hi hmunkhat kan ṭhut ah hin kan tlun kal ning khual kan tlawn kan tlun kal ning cucun kan mino tete nan va tlun kal mi nih hin cun a van kan lawmhter ngai mi kha si. I atu bantukin Mawite zong na van chap duh ah atu ah kan hnulei ah Canada zong ah nan nih kha Kim Kim he khan mino kha nan tlawn hna tikah mino thinlung put kha zeimawzat kha nan hon hmuh i i nan hon thlen khawhmi te zong kha a um i khakha thil ṭha ngai tiah khan kan han ruahmi kha si. Le atu kan hon tin a chain community le Khrihfabu ngaingai nih van i sponsor i van tlunter timi hi atu kan nih dirhmun ahcun civui va tuah hrawnghrang ah khi ti ko si law kanmah ram chung cio i civui le conference hrawnghrang le zei kan ti lai tuktek va tuah tuah khin atu ah hin budget hi tampipi hi kan dih te kan dih i civui te hna a tingting in kan dih cucun a community cawlcanghnak zong khan tampi kha kan van dih ko i kha tikha hei share ko su law atu bantukin zei hi dah tha kan pek deuh ding kha bantuk i bia hi ramleng lei i activity kan ti lai cawlcanghnak Khrihfabu nih maw kan cawlcanghnak pawl phaisa a picnic te hna maw a phunphun i civui te hna a phunphun tahchunhnak nubu civui zong va si ko lai mino civui kan va ti rih lai a phunphun cawlcanghnak kan neihmi vialte a si lo si le biaknak lei pakhat khat khual tlung kan neihmi ah maw phaisa a thongthong in ti bantuk camping crusade tuahnak te hna zongah a thongthong in ti bantuk tampipi ui lo ngai in kan hman i khakha thlarau lei va si i kha cu tampi ka chim lai lo nain biaknak lei i activity kan tuahmi kan cawlcanghnak zawn tete hmunhma hin atu bantukin kan mino hna ramchung lei van tlunnak deuh ding te hna budget te hna hi van sersiam thiam deuh ti bantuk te hna hin va si kho seh law khi pawl khi te church leikam he hin a bikin phaisa umnak cu church a si ko caah khan kan mino caah kanmah le church cio activity phaisa tampi pi kan va hman mi khi maw a biapi deuh maw a si lo seh atu bantukin ram chung lei an va tlun dingmi kan mino hna pawl nih youth pawl kan va tlunter dingmi hna i phaisa te hna kan va hman ding khi a biapi deuh ti bantuk tiang vial kha nan hmuh ning tete va kan van kan chim ve ta hnik law Mawite kha. A siseh caan na van ka pek le ka pam kei lawm. Si tampi kha cu ka chim duhmi kha sungsung nih khan tlamtling te khan a van chim. Nu le pa zeitluk in thla hi ram a buainak ah hin kan mino thinlung ah hin kan ruan khawh hna la le kan mino hi zeitindah ram dawtnak an ngeih khawh la timi kha tampi kha sungsung nih khan a van chim ko e. Amah belte pakhat te van et ka duhmi cu na bia hlan deuh in a van chimmi te ah khan va chimmi tete kan theih pahmi cu mah bantuk organization nih silole bu nih an in thlah hna hin phaisa tampi khi dih khin an in thlah hna. Mah phaisa an dihmi hi nanmah nan va tlunlennak in kan ralkap hna hi hei pe hna u sehlaw an caan a ṭha deuh hnga lo maw timi khi kanmah pumpak zong khin kha bantuk bia chimmi tete kha kan theih ngai. Hihi kam khat van ruah ah khan cun a hmaan ngaimi khi a van lo ko. A si ve ko ngaimi khi a lo. Asinain pakhat belte kan ruah awk a herh ngai tiah ka ruahmi cu mino an chim tawnmi cu an bia hna ah khin example ah pakhat van lak ka duhmi cu an ṭam khi an ṭam hlum khat khi dinhang so awkah kan pakhat kan pekmi le a ci kan pekmi le zeitindah mah an ṭam cu kan ṭhan kan tuh ding si kan zohkhenh dingmi si timi khi kan chimh hna ah khin nik Dinhang oikhat an dinmi khi kha cithlak dan kan chimh hna, a zohkhenh dan kan chimh hna ah khin cun tampi khi dinhang khi oikhat lawng kha si lo khan oi tampi kha anmah nih khin so khawhnak lam kha an hmuh cang. I mah van chim ka duhmi cu an ti tawnmi cu an in thlah hna hin phaisa a pam tuk an ti. A si ko nain Sungsung nih chim bantuk khan kan va tlung an kan ṭalan nih an temtuar ning ka ti la cu cu an ṭhutdir ning te pawl kan va hmuh tikah an rawl eimi kan hmuh an tidinmi kan hmuh an um ṭhutternak kan hmuhmi nih khin tam tuk hi bia khi a chim. Leka kan rak tlun tikah uh, kanmah lawng kha kan hmuhmi kha kanmah lawng nih kanmah ca lawng ah khan kan chia lo. Kan hawile kan mino a tlung ve lomi caah khan heh tiin kan caan hmang in kan fimnak hmang in kan chimh ve hna, kan ralh ve hna. E Sungsun a chim bantuk khan kanmah lawng khi kan tlung khi si lo. Kan hong tlun ṭhan tikah khan kan minung hawi minung pahra pakul pi kan van chimh hna ah khan cun an thinlung chungah khin rian khi ṭuan ngai. I rian a ṭuan ning cu zeidah ka theih khawh ti si ahcun atu kan kanmah zong ka CYONA An nukum ah khan kan tlung i, i hika Canada kan rak kir ah khan keimah le Kimkim nih kanmah Canada khua paruk chungah tour kan nei. Kan hmuhtonmi kha kan nau le chimh ruahnak kan ngei hna i kan nau le nih an kan timi cu zeidah a si ti ahcun hi bantuk in nan caan nan kan pek i nan kan tlawnmi hi kan i lawm taktak. A ruang cu hi bantuk in chimtu kan nei lo. Le chimtu kan neih lo tikah hin a ram a buai ti hi cu kan hnathlam khin kan theih. Asinatein zei bantuk tiang khin thla kan ṭa le nih harnak an ton le zeitluk in thla bawmh an herh timi khi kan i piang lo an ti. Hi ram dothlennak ah khin cawlcangh ve le phaisa thawh hei ti bantuk khi kan duh ngai ko asinatein chimtu kan neih lo tikah zeiti zei bantuk lam in thla kan ralkap pawl hna kan mipi pawl hi kan bawmh hna timi khi kan thei lo an ti. Inatin atu cu nan kan chimh cang zeitluk in tha zeitluk in thla kan ram nih a kan herh zeitluk in thla mino kan i pek ve ding a si timi hi kan mit nan kan auter thinlung ah ram dawtnak nan kan khumh cang caah atu nan kan tlawnmi kan nan kan ṭa an emtuarnak kan miphunpi a harsatnak nan kan chimh hnu hin ka thinlung chungah an timi cu ka thinlung chungah khin ram dawtnak hi ka van ngei ngai kho cang. Cun zeiti bantukin thla ka miphun hi ka bawmh khawh ve hna timi ruahnak hi ka thinlung ah khin a rak ra cang timi kha kan nau le nih khin bia tete khi an kan ruahmi khi a tampi i pakhat kan nau nu le bang cu zeidah ti zeidah a kan ti ti si ahcun na kan chimhmi hi na kan chimh kan ram a harsat ning le kan ralkap hna nih zeitluk in thla an caan an pekmi nan kan chimh tikah hin ka thinlung a fak tuk i a hlan i ka rak hngalh lomi vialte kha atu cu nan kan chimh na kan chimh cang i ka hngalh cang i ka sianginn ah project pakhat ka tuah lai i mah mah project i phaisa ka tuahmi i phaisa ka hmuhmi in kan ram a tlawm a tam ah siseh kha ka hmuhmi phaisa te kha kan ram ah ka kuat la ti khan kan nau pakhat nu nih zei ka ti hnga chimh ruahnak a kan ngeih. I hei chim ka duhmi kha cu phaisa nan kan thlahmi hi a lakka a si lo. Hi kan va tlunmi khi kanmah ca lawng ah khan si lo khan kan hmuhmi vialte kha kan i phurh i kan hawile dang zong kha kan hrawmh hna tikah hin investment ṭha ngaingai mi khi a si. Cun rianṭuan khi rianṭuan ning khi phun tampi a um ka ti la cu te rian kan van ṭuan ah khin a result kha te fawi te khin van hmuh khawhmi khi um. Cun rian kan ṭuan asinain a result kha caan sau a rau deuhmi rianṭuannak zong kha um. I hi bantuk in kan tlunmi hi atu ngai ka van chimmi thlaici cu kan tuh asinatein thaizing a keu colh lomi kum hnih kum thum a raumi kha a van keuh tikah khan cun thei tampi a tlaimi bantuk investment ah khin hi bantuk kan nau le sihmanhseh mino pawl Laitlang an tlunmi hi zei ka ti hnga a thei a tlai ning khi mah bantuk investment bantuk khin ka hmuh. Cun nu le pa hna zong Sungsung nih kan chim bantuk khan phaisa phaisa 2000 na dihmi khi na fa na va thlahmi khi a rak kir tikah khin cun a rak kir i a hawile a hrawmh hna ah khin cun tampi 10,000 20,000 tluk man khi a si. Cucaah cun nulepa hna zong hi kan fale caah hin organization lawng bu lawng i van thlah kha cu a van har pah tikah khan pumpak cio zong khin van van i nulepa kan rian ah a si timi zong kha van i ruat cio hna usih law kan fale he Laitlang deuh ah hin van tlunter kho deuh hna usih law khi nih khin cun tuchun mino thaizing hruaitu nan timi biafang ah khan tampi khi rian khi a van ṭuan hnga. Cucun thai tuchun mino thaizing hruaitu kan si khawhnak ding ah khan cun nulepa nih kan dirkamh hrimhrim khi a hau. Zeipaoh kan ṭuannak ah hin nulepa nanmah taktak lo khin cun kan si khawh lo caah hin nan rian kha fak deuh khan chungkhar lei kap in siseh, community lei in siseh, ram le miphun ca nan rian a rih ning le a tam ning kha van theih ṭhan in te hi bantuk kan fale Laitlang an tlun duhnak hnga zong kha nulepa zong nih hin chimruahnak tete duhnak kan thinlung an ngeih khawh nakhnga bia tete zong hi ruah lengmang hna usih law a ṭha ngai hnga timi kha Sungsung a van chim ciami ah khan ka van et duhmi si. Tampi kai lawm. Kan i lawm tuk. Tha sunglawi tuzan biak na ruahmi kan hun peh thluahmah te lai. Update kan nei maw? Pu Van le Dr. Boy. Ka cu kan ei rih lo. Ah, na ral tha bak. Ka nei lo ti na ral tha tuk i chim hi ral that cu. Dr. Boy. Tlangval lio ah a sining tein hmet eh. Oh, si san san tlaih lo i san ka tlai lo ti chim ngam hi ral that bak si. Hmm. Dr. Boy hi zia update nei men lai ka ti le. Biakku te update na nei maw? Nei lo. Kha siseh. Ti update kan neih lo a si ahcun ah bia lei bia lei ah kan van kal ṭhan lai i kha vial kha ah mino hna khualtlawnnak le dirhmun i a van ṭhatnak dirhmun kha van si. Ah dothlennak kha nan mit nih va hmuh hmuh i kan ralkap dirhmun kha nan hei hmuh hna i i short term plan chikkhat caan khat ah kan dothlennak hi a dih ding in maw nan ruah maw asilo sile khi caan sau deuh dah kan rau rih lai timi nanmah mino i nan tu lio ah nan khuaruah ning ah nan hei tuaktan ve lai caah khan caan tawi dirhmun in ma nan ruah maw caan sau dirhmun in timi kha question pakhat ah van i fonh seh law cuti a si ahcun caan tawi nan ruah a si si ahcun zei bantuk dirhmun plan dah kan herh atu lio ah i asilo si le caan sau deuh dirhmun i kan kal ding a si si ahcun zei bantuk timhtuahnak phun dah kan herh deuh lai timi kha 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 siseh law sungsung van kan chim law ruah law na hmuh ning. Siseh ka lawm e ka ruahnak ka vun chim ve lai e mah na question kha mipi cungah a muti ngai. Uh, kei nih ka ruahnak ahcun mipi pawl he kan i funtom deuh e funtom deuh pi in te hmunkhat tiah kan kalṭi khawh a si hin cun um, kan ruah ning leng pi khin tuan deuh in hin ral he kan dei ko lai ti khi kei nih cun ka hmuhmi si. Natein uh, hmunkhat tein kan kalṭi khawh lo i kan ruahnak aa dan tuknak nih a kan ṭheh dih a si khin cun a sau men lai ti hin cun kei nih cun ka ruah. Acun ral kan va tei hmanh ah khin ram ser kan hau rih cu mu. Ral kan tei ah khin kan dih tinak khi a si lo i kan vun tei lai, ram kan ser hau. Kan tuah hnga dingmi rian khi a tam tuk rih tikah hin hmunkhat te rualkhat tein kan kal lo a si ahcun kum saupi hi kan rau rih ko lai tiin khin cun kei nih ka hmuhmi si i cucaah cun unity timi hi te hmunkhat tein kan kalṭi ding hi a biapi tuk. Minung kan si, uh, thinlung khat ruahnak khat cu kan ngei dih kho bak le lo. Aa dang dihmi lawngte kan si, nu le pa aa dangmi lawngte kan si, khua aa dangmi lawngte kan si. Natein zei ruang ah dah timi ah khan kan kir peng cun a ṭha. Zei ruang ah dah dothlennak hi a um? Zei ruang ah dah mihi kan thok? Mah kan thoknak kan purpose te kha zoh ṭhan peng ahcun mah te nih khan lam hi kan hruai peng seh timi te zong kha vun chim chih ka duh. Kan ruahnak aa dang ko lai, kan thinlung aa dang ko lai, kan pomning aa dang ko lai thil tampi ah mah nih khan kan ṭhek hlah seh. a ruang te ah khan kir ṭhan lengmang hna usih law zei ruang ah dah dothlennak hi a um timi a ruang te zoh in khan cu a ruang cu aa khat dihmi a si. Cu a ruang cu Chinmi vialte nih a ruang kha aa khat dih. Kawlram tangah um kan duh ti lo, ralkap Kawlram ralkap tangah um kan duh ti lo ruangah mi hi a cangmi si. A ruang kha aa khat dih i a dang tete kan ruahnak aa dangmi a dang tete kha cu kaltak rih usih law a ngan deuhmi zei ruang ah dah mah hi kan thok timi kha zoh ṭhan bu in hin hmunkhat te ah kalṭi hna usih law a ṭha. Titi kan kalṭi si ahcun kan i ruah ning lengpi in hin tuan deuh ahcun kan tei hrimhrim lai ti hi cu kei nih ka zumh ning a si. Kan mipi mipi kan cawlcanghnak kan thazaang dirhmun ah aa hngat ti kha khi si a ṭha. Mawi te te hi zawn te ah na hmuh ning te kan dothlennak atu sung sung lawng na van chim cangmi chung in khan. Sung sung nih khan a van chim mi ah khan a van tlamtling ngai ko. I van nolh ka duhmi kha cu hi kan dothlennak hi kan tei la ma tei lo, zeitik ah thla kan tei la timi hi cu mipi kan thinlung ah a um. Kan thinlung kan i rual ah khan cun a fawinak van chim ah khan cun bulton taktak i van chim ah khan cun kan tei la. Kan tei la le tei lo ding khi kan lungrualnak nih khin a neih a neihmi khi si. Kan lungrual cun tukum zong ah kan dih kho, ai rual lo si le kum tampi zong khi a rau khomi khi si ko. I pumpak pakhat cio ral dotu thinlung ah siseh cun hruaitu thinlung ah siseh cun bawmtu thinlung kan thinlung ah khin aa hngahchan ngaingai. I zeithla kan rian a si timi hi hngalh ah hin hngalhnak nih hin tampi kan ral dothlennak ah hin teinak petu si rua la ti khin kei nih khin cun ka ruah. Kan rian hi kan i theih hrimhrim khi a hau. Bawmtu kan sinak zong in siseh, dotu kan sinak in zong siseh, hruaitu kan sinak ah hin kan rian hi kan i theih bak a hau. Cun thlen kan herhnak ah thlen hi a hau bakmi kan si fawn hoi. Hruaitu kan si zongah kan hruai ning kha a ṭhat deuh lo, kan thinlung um ning a hmaan deuh lo ahcun a hmaan dingmi thinlung kan ngeih khawhnak dingah khan i thlen zong kha a hau. Cu bantukin bawmtu kan sinak zongah kan bawmh ning hna hi a thazaang a der tuk ahcun a herh ning in kan van bawmh duhnak thinlung kan ngeih hi a herh taktakmi khi si fawn hoi. Evan chim ka duhmi khi a tawinak khan pumpak pakhat cio nih kan rian hi dothlennak ah hin pumpak pakhat cio nih rian kan ngei ti kan i theih ah hin cun kan ral hi fawi te ah hin kan lim ko la. Asinain kan i theih lo Laitlang ah ka um lo phat hei ti bantuk ahi cu ka tlanhmi an si lo hei ti bantuk in thinlung kan ngeih ah khan cun hi kan ral tuknak hi Chin huap in kan tuk ti kan hngalh lo i kan thinlung ai ṭhek tuk ah khan cun ai ṭhek ning in kan dal kan ral dohnak zong hi ai ṭhek lai i sau kan rau ko la timi kha song song a van chimmi ah khan tawi nawn tein ka van et duhmi si tampi kai lawm. A ngeih an nuam tuk nan bia lehmi. Ka hawile hi caan ka pe rih nai lo, pakhat te kan rih nai lo. Caan kan nei rih caah khan mu. Caan tampi kan neih rih caah khan keimah nih ka van peh thluahmah rih mi kha si. I update zong kha van kan pe u law tuah dingmi. I atu nan hon chimmi chungah khan a si Mawite nih a hon chimmi pawl kha an ṭha tuk ve. I kanmah le rian cio kha kan i theih i kan rian cio cungah khan ṭuanvo kan neihmi kha felfai te kan ṭuan cio ahcun tlamtlinnak kha nganpi a ra chuak dingmi kha a si timi kha a dik tuk. I cucun zeipaoh kha ralṭha tein dik a dik ning le a sining in kan kalpi ngam kha a biapi. Hruaitu kan si zongah hruaitu i kan thinlung put thlen herhmi um si le thlen bak ti cun rian ramleng lei supporter pawl i kan thinlung put zong kha thlen herhmi um si le thlen bak kanmah le sining cio ah khan a ṭha bik in kan i zuam ahcun ti kha si an ṭha tuk nan bia chimmi ngaih an nuam i pakhat ka van peh rih ta law law lai nanmah sin i biahal hi nuam i Unity kan ti lengmang. Kan au viar a tar in ngakchia bik tiang kan duh dih. Le khakha atu hi kan au deuh deuh le kan i ṭhen deuh deuh fawn. Zeitindah kan tuah lai? Timi ka biahalnak siseh law ruahnak van kan cheu tuah u nan hmuh ning ti kha sungsung nangmah se lan ah. Se a hmaan tukmi si na vun chim i unity kan au len natin kan i ṭhen chinchin na ti i cucu hmuh khawh hi a si ngai. E natin ka chim bang ah khan zei ruang ah dah hi hi kan pha hi dirhmun hi kan phak timi kir ṭhan lengmang kha cu a hau ko ti khin kei nih cun ka hmuh. a kan ṭhek bikmi hi um, zei pipa an si deuh lo kan i timhmi nakin cun kan i tinhmi cu ral tei kan duh, freedom kan duh, kan ram te ah nuam tein freely tein um kan duh. Mah kha kan duh dihmi Chin aa timi paoh nih kan duh dihmi a si. Mah khua mah khua ti loin Chin a huappi nih kan i timhmi cu ral kan tei lai ti kha kan duh dihmi a si. Cu ruangah cun hihi fakpi in atu ni tiangah lungdong bak loin kan ralkap hna zong an lungdong bak lo an teima bak. Mipi zong kan teima bak kan i hnek bak. Tu ni tiang lungdongh lo tein kan kal pengnak a ruang zong hi zei ruang ah dah kan thok? Nunnak a liammi an tam tuk cang. A thisen a luangmi an tam tuk cang. Atu lawlaw ah dinh awk ne la ṭha lo. Kan kal a dongh tiang kan kal lawlaw a hau cang. Cucaah cun a kan ṭhektu thinlung cu aa dang ko lai, ruahnak cu aa dang ko men lai. Natein zei ruang ah dah hihi kan thok, dothlennak hi zei ruang ah dah a um ti kan kir i lengmang a si ah khan cun kan i funtom ṭhan lengmang ko le tiin cun kei nih cun ka hmuh. E kan i timhmi kan purpose te kha ruah ahcun a ṭha ngai. Uh, hika cun a kan zohmi Chin miphun vialte zong zei ruang ah dah hi dothlennak hi a um? Dothlennak kan duhnak a ruang cu uh, freedom kan duh timi kha a si dih ko. Cu ruat bu tein cun a dangdang a kan ṭhektu kha i ṭhekter loin a hnu ah chiah rih in a biapi deuhmi ral teinak ah a kan bawmtu hnga dingmi lung hmunkhat tein kan kalṭi khawhnak ding kha ruat bu tein kan kal cu a biapi ngai. Ka chim cang bu bantuk in khan minung kan si i kan i dang dih. Thinlung minung pahnih room khat ah an ṭhutṭi ahcun an ruahnak aa dang cu mu. Minung pahnih lawng hmanh ah atu cu mi thongthong pi bak kha rian ṭuanṭimi kan si tikah cu mi thongthong pi i rian kan ṭuanṭi tikah cun zeidah a biapi deuhmi a si? Zei hi dah a biapi deuh? Teinak ma a biapi deuh siloah mah miaknak dah a biapi deuh? A miak deuh a biapi deuhmi cu teinak a biapi deuh. A biapi deuhmi kha zohchih in khan uh, kan hruaitu hna siseh, mipi si hna usih, kan ralkap si hna usih, cu a biapi deuhmi zoh bu cun kan kal ahcun kan i funtom deuh kho lai ti cun kei nih cun ka ruah ko. Mhm. Tha tuk. Muai te na van bet na van chap duhmi. Sung sung nih khan tling tuk le ṭha tuk khan a van chim i keimah bal nih van et te ka duhmi ka thinlung chungah a um ngaimi cu hi kongkau ah kan thinlung he kan thinlung check he a biapi tuk timi kha van chim ta ka duh. A ruang cu kan thinlung kan ruahmi nih khin uh, nunnak cerhti nunnak cerhti hi kan thinlung chungah a ummi bak si cu mu. Nunnak cerhti ti ka van lak hnawhchanmi cu a ruang cu hi kan dohmi nih hin hi kan ral nih hin uh, thisen tampi a luanter. E kan thinlung hi ṭha tein kan i check a hau. E ral kan doh tikah hin zei bantuk thinlung put in dah kan doh? Kanmah pumpak uh, ṭhatnak ca le kanmah pengtlang ṭhatnak ca menmen lawng ah kan doh. Asilole kan dohmi hi kan nunnak, kan sining, kan Khrihfa sining vialte hruk dihtu ral kha hmu in, zoh in, thei in, kan ral hi kan thei maw thei lo ti hi a biapi taktak. Atu ral kan doh ahhin ahodah kan ral si ti hi kan i fian ngaingai khi a hau. Na ral hi nangmah Laimi na hawi na, na hawi hi maw na ral a si, asiloah hika hin uh, Kawlram um, Takhu pawl hi dah kan ral a si timi hi kan i pian ngaingai khi a hau. Kawltung kan ngeihmi ṭha tein kan hmuh khawh lo, ṭha tein kan zoh khawh lo tikah cun kha kawltung lei kan va tlik tikah a ping a pang ah hin uh, khi kan tla lengmang, kan kal lengmang, kan ke kha ai phalh lengmang. Kan kawltung hi ṭha tein kan hmuh a fian khi a herh ngaingai. I na ral hi zeidah nang na ral a si, zeidah kan ral a si timi hi uh, hi kan dothlennak ah hin a herh ngaingai ti khin ke nih khin ka ruah. Ahodah kan ral si kan theih ah hin cun uh, atu kan chim lengmang mi hmunkhat rianṭuannak timi hi fawi te khin uh, kalpi khawh dingmi khi a si. Asinain atu tiang ah hin kan kalpi khawh lo tiah cun fak nawn in ka van chim ah fak nawn ka hei ti hnga maw natein ka thin um ka thinlung chungmi ka chim ah khan cun uh, kan ral hi kan i piang lo hlah maw atu ral kan doh ning ah hin cun kan ral hi kan i piang lo hlah maw ti tluk hin biahalnak khi tuah phu khi si. Cucaah cun uh, hi ral kan dohnak han pumpak pakhat cio kan thinlung van i check hna usih la ahodah kan ral a si timi te kha van hal cio hna usih, van thei cio hna usih. A ruang cu kan i check tikah khan kan dohmi ral taktak kha thazaang kan pek. Asinain hmunkhat i kan um ah khan cun kha kan dohmi kan ral kha fawi te khin kan doh khawh. Kha caah khan tuzaan ah hin a kan zohtu pumpak pakhat cio kan si ah kan thinlung kha van i check ṭhan hna usih law a hau hi dah tu kan dothlennak ah hin kan doh cemmi a si timi kha van i hal hna sih timi kha ka duhmi si tampi ka lawm. An ṭha tuk. Kan pei van bengh piak hna usih kha vial kha a phathuannak a voikhatnak bia kan i halnak bia kan i ruahnak cu si phot rih seh law update neimi tete kan um le update van i pe ta usih law cu khawh cun ka hawi le dang zong khan nanmah hmurka tete zong khan van ngai ve lai. Hodah update nei? Pu Van hi neih dawh si lo. Kan nei lo. Mm. Ka uar bak. Ka nei ve lo. Kei kha sitinai kha liang ka van chok ta le. Par Chin Thau sinin dollar zakhat ze u paoh si tu dah mu kut run beng tau si le cun Pu Heng Vung Pu Van Te khua Hriang Khan a si in i a thawh zong an thawh cang tu zong a van nolh ṭhan nak si cang le tutan kan topic ah hin a sau ngai tutan kan topic hi nikum mi December thla November thla kan rak thok le a karlak ah a dang tlangtar nih khan an kan chilh lengmang le kha tikah khan kan pehzulh lakṭial lakṭial kha kan au le nan kan i chinchiah ko kha le kha tu zong ka van tar pah cuahmah ka ticket a neimi lawng te ka van tarmi ka ticket a neimi lawng te tangka thawhmi lawng te nan si i Pu Heng Vung Hriang khan dawr zakhat van thawh ṭhan kut van bengh rih u sih. Le tu tiang a tho cangmi hna nan dihlak cungah khan kan i lawm tuk i a tho rih laimi nan cung zong khan kan i lawm cia. Cucun ka thawh hrimhrim u. Zeicah cucun hi tluk in kanmah ca bak hi kanmah aiawh i miphun ram ca i i a tuar cuahmah mi hna zeitel an ca i kan samh lo kan zoh sawh ko hna si ahhin cun kanmah le kanmah zong kan hmai i khah ding bak khi kan si lo. Thlalang zong i bih ngam ding kan si lo. Mu thlalang i bih i i ṭamh ngam ding zong kan si lo. Cutluk cutluk cun a peimi khi si a pei zia kan thei lo le si. Cucaah cun i a pei zia thei hram u ti kha kan cah duh hna le zeitel zeitel ti cu kut van samh cio ko u. Hi hi cu kan ui zongah thawh thawh hau ko. Zeitel midang an um lo kanmah le midang an um lo caah khan van i van i hne cio ko u. Tian ka chim lengmang ka chim cang kha dothlennak i a har cemmi vawleicung rian lakah a har cemmi a hrang cemmi ṭih a nung cemmi a risky cemmi rian cu dothlennak a si i mah hihi i hnek lungthawhnak nih cu 10% tiang lawng khi lungthawhnak nih hak khawh a si. A dang 90% khi i hnek bak haumi si. Atu hi hnek lawng bak a tang cang. Lungthawhnak cu a dih cang. Thathawhnak cu a dih cang. Ai hne bak mi tei duh taktak mi cu an i hne lai i tei a duh taktak lo lungthawhnak bia lawng emotion lawng ai rinhmi kha cu an tang thluahmah cang. Kan kaltak thluahmah an si cang. Cucu kan dirhmun khi si cang. Cucaah cu van i hne ko hna usih ti kha ka van tenh ta duh. Kha kai lo pamoy. Kut beng ta lamnak van ta hna usih. Sa beng sin. Biakku na nei el ma van hawl nek a ki ken te tal. Ka dah len zong ah chuak lo. Si. Pu Van, na hal duhmi na chim duhmi nai nai hrawng na sta na khamul nai nai rem tuk na rak i zuah lo deng mang. Siseh siseh na bia na bia kaan to seh. Mm. Sisehlaw vei ah ah tuzaan cu Sungsung he Mawite he nan van kan telpi ah khi mino nih nan kan telpi ah hin kei cu ka tha nuam. Nan i dawh le dawh lo kha cu ah ai thei cia va si ko le mu. Ka tha nuam bak. A ruang cu Ka chim lengmang mi ka van nolh ko lai. Nan pa le hrimhrim hmanh hi miphun dawtnak kan thei lo. Kan chambau. Cucu uknak ṭhalo tang i kan um ruangah a si i hlan lio ah socialist chan in ralhrang chan in a bu in um i ram kong ceih hi a rak ngah lo. Khuate tu hna khi cu ralhrang nih an rak kan phan lo i bia vai ruah khawh si nain khuapi chung hna ahcun kha bantuk tete kha an rak khapmi si. Cu chung i nan pale hi a ṭhangmi kan si tikah miphun dawtnak kong hi kan thei lo. Mah tein ca a relmi kan si fawn lo. Chimmi lawng bak ai rinhmi kan si. Zarhkhat ah voithum ai pumi thawngṭha a ngaimi kan si nain cu hmanh cu ai cinken lomi kan si. Zarhkhat ah voithum chimhmi hmanh ai cinken lomi nih chimh bal lomi miphun dawtnak kong kha kan theih lo hi kan mawh lo. Cucu nan pa le kan sining kha si i nan pa le kan santlaih lo ruangah kan fale atu mino nih miphun dawtnak nan theih lo ruang nan theih lonak hi a si tiah CYO 2023 i USA an tuah i ka rak chim lio ah cu kong zong cu ka rak chim. I atu ah Sungsung he Mawite he mino tlun bak a hau nan timi hi zakhat ah zakhat in ka pom. A herh tuk. Cun ka ruah bal lomi, ka ruah ban lomi Sungsung nih na van chimmi nan fapa le nan fanu le chimh khawh lo deuhmi kha Laitlang ah tlunter hna u law tiah na timi kha ka ruah lengmang tikah hin a dik tuk. A dik taktak. Nu le pa nih rak thei hna seh ti khi ka duh hringhran tuzan nan bia hi. Cun tuzan i nan van chim lengmang mi ah a si Pathian nih hin zeitindah thil hi a tuak hlah maw timi ka ruahmi cu kum li dothlennak kan kal chungah mino tlun nan i thok hi kum hnih a tling deuh vak rih lo. Mino cawlcangh nan van i timh hi. Nu le pa nih mino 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 tiah he tiah kan in uhṭanh hna. Kan dothlennak ah mino in i tel lo ee, anmah ṭhi rual pei a thi a lomi an si cu timi kong ah kan i uhṭanh hna. Atu cu nan van i thok cang. Khrihfabu cio nih hin hmu thiam kho u si law, mah le Khrihfabu mino kha Khrihfabu budget bakin a tomtom in tlunter caan a si. Israel tuanbia kan theih lengmang. Israel miphun vawlei khua zakip i a ummi nih kum khat ah voikhat in Jerusalem an tlawn timi kha tuanbia nan theih lai kan theih. Cucu Israel an philh lonak dingah cucu an tuah an tuahtermi nu le pa nih an tuahtermi hna a si ti cu a fian caah nihin ah hika i a ṭhang lianmi kan fale nih kan ram Chinram dawtnak hnakkar tenhnak an neih khawhnak dingah cun an tlun bak a hau. Cawngya kong tuanpi ah a luanciami kum riat lio ah Australia in kan chim ahcun SBS timi channel hi a ummi TV channel ah cu ahcun Africa kong kha Africa harsatnak kha he zoh cawk lo in Cawngya hi atu le tu hi a rak ra. Mino high school a kai liomi hna pawl zeidah nai timh na upat tikah timi Laimi kan hal hna an hal hna tikah kei cu ka zat bakin Africa ka kal lai i mission rian ka ṭuan lai ti bak kha an thinlung put bak a rak si ko. Cucu an hmuhmi in a kalmi si. An thinlung i a lutmi si. Cu ahcun Lairam ah a harsami kan hei tam ning kan hei paam ning cu ahcun Lairam ah ka kal lai timi pakhat hmanh nih an chim lo. Atu dothlennak hnu ah kan innpa hna salen ka tu le an fale tete an tlunpi hna le acu tang sarih tang riat nih cun dakaw salen a va phak tik i a hong kir ah kei cu ka zaat bak in salen ah ka um lai salen ah bawmh ding tam tuk an um mi sin rian hi salen ah a um tiah a hmuhmi te kha a thinlung ah ai pawi ko cu cucaah cun cu he pehtlai in ka fale pathum hi uh, hriangkhan ah an dihlak in an chuak nain upa cem tangli a si in Kawlram ah ai ṭhialmi an si i ka um lo karah Kawlram in tikhin an rak kai. Australia an rat lai te ah hriangkhan cu an va hmuh ta. Nain an ngakchiat tuk tikah hriangkhan timi kha an hna lawng nih an theih i dawtnak a um lo. 2013 ah kan family ning in hriangkhan ah ka tlunpi hna tikah ka pa nih a kan tlunpi mi hi a thiam tuk. Ka pa nih kan tlunpi hlah selaw hriangkhan hi kan thinlung ah a um ti lo an ti. Cucu ral a thawh hlan a si i kan hriangkhan kong ah kan family kan tonmi kha atu ah ka van chimnak kha si. Cucaah cun Pathian remruat a si rua tiah ka ruahmi cu atu caan lio te dothlennak caan lio theng te ah hin kan mino hna kan ram ah an tlun a herh. Cu ahcun tam tuk tuah ding an theih. Kan ram a phanmi ah ka mitthlam i ka hei suaimi ah minung thongkhat kal hna selaw minung 989 nih cun kan ram kha zeitik hmanh an philh ti lai tiah ka ruat lo. An philh ti lai lo. A hmu cangmi nih cun an philh lai lo. Cu hmuh hmanh ahcun atu theng te ah hin va hmu hna selaw an philh lai lo. Cucu tangka in cawk awk ṭha maw? Ṭha hlah. Miphun dawtnak hi tangka in cawk khawh si lo. Miphun dawtnak naih lo ahcun kan fale chan thum chan li ah an tlau te lai timi hi nemmam atu ah pei kan tlau hi. A tlung lomi pawl hi miphun dawtnak an thei ti lo te. Chin dawtnak an thei lo, Lai dawtnak an thei ti lo. Cucaah cun Khrihfabu kip nih a tomtom bak in tlunpi hna usih. Kha mino an tlun hlan ah ai kan mino tlun ai dah tiah dothlennak ah pek um hlei lo. Mu dothlennak ca hi a dang te si ko. Mino lan sizai a dang te si ko. Cucu kan philh lo ding kha si. Cucaah cun nihin ni ah hin Khrihfabu kip cio zong thinlung um seh ti ka duhmi cu atu dothlen lio ṭawhlan yi kala te ah hin cun gospel team in state dang ah va kal le vei te hna zong hi i sum deuh ko hna usih law Gospel team kong he pehtlai in 19 2019 lio i Victoria camp ka tlun lio ah kan bu kha New Zealand kal an rak ka timi ka rak timi cu a si lo. Victoria camp ah khin UCCF Khrihfabu te an um ve. Ramleng kan peh ding a si ahcun mino gospel zong nubu gospel zong Victoria UCCF ah khin kal hna usih tlawng hna usih. Anmah khi an herh tuk. Thinlung in thlarau in bawmhchanh an herh tuk tiah ka rak ti. Cucu ram dang in UCCF ahohmanh nih a lengmi hna kan um rih lo Khrihfabu chungin. Atu mino nan hong za ciammam le mino tu nih nan van pal hna. Pu Mawi nih a van chimmi tar hi cu tam tuk in tlung ti hlah usalaw a timi kha ka pom. Keimah ka tlung zei ka chuahpi lo cu. Ka hmuh le ka ngaihchia dak ṭha bawi he kan mitthli kan i thlak, kan ṭap, kan hrum kan ai, kan hong kir le amah bon. Australia ah mino pakua pahra an tlung cang le an hong kir le ai dang bak, thil ai dang bak. Cucaah cun kannih cu kan thluak a ngolh cang. Mino cu nan hmuhmi khi tam tuk khi khi a ce nan cheh khawh. Cucaah cun atu nan ruah ning te hi ṭhin hngin lo tein nanmah zong tlung ṭhan lengmang u. Hawi he tlung ṭhan lengmang ko u. Khrihfabu a kemkip nih a lamkip in miphun dawtnak Chin miphun ram thumnak nih kan fian khawhnak ding ahcun atu kan fale vialte hi Laitlang ah tlunpi dih hna usih. Tlunter dih hna usih. Cucu a man in tuak khawh lomi ram sertu ding an si te lai. An tlun lo ahcun ram zong an ser lai lo. Atu ning kan si ko lai cu. Cucaah ka vision ka chim. Atu dothlennak a tuahtu cu tar kan si lai i ram a sertu cu tar cu kan si ti lai lo. Mino an si cang lai ti kha ka vision ka rak chim lengmang mi kha atu hi a tling hnik cang. Atu tlun zong nan i tim cuahmah, an i tim cuahmah tikah khin ka tha a tho tuk. A tlung cangmi nih Chinram, Chin miphun an philh ti lai lo ti zong kha ka zumh caah atu tein Bawipa nih caan ṭha kan pek lio si. Hi caan ṭha hin Khrihfabu in nu le pa in community in kan ram ah mino tlunter hi nawr cu amah ko usih. Ral tuk tluk tein a biapi ti kha kei ka hmuh ning te ka van langhter. Nan cungah kai lawm. Hmm. Tha tuk Pu Van. Kai lawm. Uh, tuzan kan ceihmi hi Dr. Bawi le nang nan tui zong tak cu a si ve hrimhrim. He kanmah lak zong ah hin biatak te mino tha. tha pe duhmi hi nanmah pahnih hi nan si. Kei kaa tel kei kaa telh lo hi aw nanmah pahnih an ti hna lai. E, nan si nan i lawm ngai lai tuzaan i bia kan han ngeihmi tete hi ṭha tuk. Siahcun biak kul hlah fungkhat kan sak piak cun Dr. Bawi ka van sawm lai cu. Okay. Hmm. Biak ku zong hi va tlung ve se la ṭha la. A cian non mi a cian non mi van hla biak a van sa. Tlun kong nan chim la ṭha tuk. Cun Biak ku zong ka tlun hau. Tiah cun ka van cian a cian ding mi ka si le tu kha a cian non mi van sa la ṭha. Si Dr. Boy a cian cian aa tim la a cian deuh mi kha van ti. A cian deuh mi cu van thim ta hau e. A cu cu pin ka van ka van thei kho pa lo cu cu Dr. Boy na cian tuk cun cu cu kan zoom hna nan cel la lo e. Ah, a cian deuh mi hla cu van thim ta deuh hau le. Nan ka hngak la maw hngak lo maw? Sa ko sa ko na Van sa ko na timh mi kha. Hello hello. Ah, siseh midang cian nan i tim ṭung le hlanem Dr. Bawi hna cian tuk cun hlanem deuh um van sa ko ne ning kam pahnih ngaingai i van cian cu a kan zohtu pawl hna lungre tuk in kan chiah sual hna la. Kan luphumnak ram timi hla ka sa lai. Lairam dawh ka duh ka dawt ka tlaihchan mi ka phun semnak ram te aw Tial bang hoi len ka chim lo Maw sung no nu thlum bang in a kan chawmtu na chung chuak hi ramza in kan ram lei cung an ti Maw Lai ram ka phun hawi nih lu an chiahnak ram te kei zong chiamser ko nih ka dawt ram ma Lairam chuak ciri ai ban fang kha he nung hmanh ning Lai le lian ah ka lung di riam ko ning Laimi phun khuatlang zadeng a lengmi hna an chim um pu dawh loin zuthaw a chuak an ti bang Lairam ca khuakil deng tiang lengmi hna nih darhun roza mangchan ram kan co ṭhan te lai e. Maw Lairam ka phun hawi nih lu an chiahnak ram te kei zong chiamser ko ning ka dawt ram ah Lairam chuak ciri ai ban fang kha he nung hmanh ning Lai le lian ah ka lung di riam ko ning. Kan ram chuak hranchaw ai kilhvai mangfam mi kan khawh ṭuan theipar cia ah zong le ngau bang i seh hna. Ni nu phem a ṭian cang tin khua caan rel thiam. Luai min cung ṭhu fiak fai fa te aw khing riangmang law. Maw Lairam ka phun hawi nih lu an chiahnak ram te kei zong siamser ko ni ka dawt ram ma Lairam chuak ciri ai ban fang kha he nung hmanh ning Lai liang ah ka lung di riam ko ning. Maw Lairam ka phun hawi nih lu an chiahnak ram te kei zong ciamser ko ni ka dawt ram ma Lairam chuak ciri ai ban fang kha he nung hmanh ning Lai lian ah ka lung di riam ko ning. Lai lian ah ka lung di riam ko ning. Kai lawm. Wow. Kan i lawm tuk. Biakku hi kumpi kum hi zat na aw hi zing fatin ti aw kan kan ngai cang lai. A thim bak kan thim kho lo kan vuai kho bak lo hi. Hi ngaih chin lengmang kan duh ko. Hi zei paoh hi a tam tuk ah hin cun mineng zong hi a thla pah cu aw. Hi nain nan hlasakmi hi kan far lei hi a cim bak kan cim lo kan ngai peng ngai vei ah a ṭhat hi kan theih chin lengmang kan i lawm taktak Pathian nih an hman chin lengmang hna timi hmuh khawh a si kan i lawm asiahcun Dr. Bawi kan van sawm lai Cianh ma timh ma ka thei ve lo buai a duh ning phun van cawl phot ding seh duh le na lu lei thlar lai nangmah caan seh kha. Ka cian la ka van timi kha ka lung diriam lakin biakun i hla van sak le cian awk a um ti lo le a ek piar lan ti. Noi ani doi lawng khomh ding si a thang sang tu hi le si hika Vaurawng i kan farlan hna hla in kan sak piak peng mi hi kan dothlennak caah hin khi thlizil zilthli a van hran i kan thadi kan i damh zilthli nih minung kan thinlung rianṭuan bantuk khin rian a ṭuan peng le ho paoh nih hihi sullam nei man nei taktak ah kan chiah pengmi si. I si tuzaan kan caan hmanmi te hi phundang te si phundang te si le nan vei ngaih zong nuam ngai i Kawl holh in yah-tah an timi mu a lingka hmioh an ti yah-tah le lingka he ai ai pehtlai mi ka si le khi ngaih zia thiam le khi a ruah zia thiam deuh zong khi van hau ding mi khi a si le kha keimah zong ka van i lawm ngai le ka philh sual la ti ka phang le Pu Van a donghnak bia a chimmi khan van van domh ning ti ka duh le I tutan ah hin atu bantuk caan ah hin hi kan Khrihfabu kan mino pawl gospel team in khual i tlawn te pawl kha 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 ruah ding si. Lailei ah khin gospel team kal cu a ṭhak ṭha bak i kan culture Christian culture te zong rak si kanmah cio zong kan lawm ngai tawn kan philh khawh lomi khi si i America ahcun gospel team kan lai bantuk khi si lo. A kalmi nakin a rak dongtu hna khi an rethei deuh. Le zeilak khi tangka zong an dih tu le bang cu hotel ah tlun cucun he rak i khan a si i a foi khi a foi lomi khi si. Le gospel team an kalnak i an budget khi Victoria camp ah khin asilo hmanhsehlaw khoi khoi maka an concern deuhmi CDF pawl sinah khin hei hlu hna selaw zeitluk in dah sual van i deuh hnga ti khi ruah lo awk a ṭha lo kha. Hika tham cu zeitik caan poah i tlawn i kai khawh a si ko. Cun zei hleipi zong khi kan i chim kan i theih kan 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 i kan rel liam hna lo i khakha khi Khrihfabu culture a va si caah khin kan hei tuah peng mi khan si ko i ruah deuh ikpak ahcun atu bantuk caan ah hin cun zeitluk in dah kan ralkap hna ti lo rawl lo nga cha in thilpuan lo nga cha in kan hnu ah kan nungak pakhat si uh, hika ralkap nungak pakhat nih thilpuan hong kan cawkpiak hram ko u. Nu cu pa bantukin angki lo hna in khualak ah vah awk ṭha ṭung lo le a si kho lo ti kha a piat bak khin a rak chimmi kha a um le kha kha ruang khan vauruang zong kha nu thil thuam ca tiin tlang kha kan au le zeimawzat kha a chuak le kha atu kha an kuat cuahmah lio hrawnghrang hna an i phawt cuahmah lio hrawnghrang hna si dawh si tu hi Christmas lai te i kan au mi tlang kan au mi kha kha ki an an i tawlrel cuahmah lio kha si ka kha kanmah zong khi kan i lunghmuih ngai le kha bantuk kha a si i an herh taktak khi an chambau taktak i anmah zong Pathian zum mi an si ve ko thla a cammi an si ve ko i dawt a herh cemmi cucun siaherh a herh cemmi khi an si i uh, kha bantuk hna caah khan a langtlang khin kan gospel team kalnak budget hmanh khi atu bantuk caan ah hin cun ah dothlennak lio si le Victoria Camp i ca kan gospel team kalnak budget hi hlu ko usih gospel team kal can ah ti ko hna seh Pathian zong ai lawm deuh hrimhrim lai ti hi kei cu ka zumh bak. Cucun pastor pawl atu ah Khrihfabu in retreat uh, retreat an tuah i Hawaii hna an kal, kadang kadang hna he an kal an tlawng i punghman i khi khuacaan kan hman lio khan cun hohmanh kan i ceih lem lo kha a si awk si ko. Asinain atu bantuk dothlennak tuah cuahmah lio i kan ralkap hna ti lo rawl lo i bantaw hna an ei thing hna hring kip thing hna no kip hna hi an ei lio i cu i hnipuan lo i ruahsur a sur a han thlu lo i miphun ram ca i an cawl cuahmah lio i retreat ah kan kal ti i hotel ṭhaṭha hna hi va tlun i cuti nuam sul i va um va kal hna kha cu Pathian hna hrimhrim khi kan tla lai lo minung hna cu um ko seh Khrihfabu member hna hna zong si ko seh Pathian hna hrimhrim khi number one kan tla lai lo ti khi cu uh, ka zumhmi ka si i mah belte uh, tukum cu an cancel an cancel ti kha uh, ka, ka theih le ka lawmh ngai hna. Pathian zong ai lawm lai i Khrihfabu member vialte zong kan i lawm lai ti ka zumh. Zeicah kan miphun nih a tuar tuk tu ah hin kan ram nih hin a tuar ning a fak tuk. Kan ram hi sifak cia bak si. Vawleicung ram sifak cem lakah ai telmi Kawlram si. Kawlram ram sifak a sifak cemmi state ah Laitlang Lairam hi ai telmi si. Cu ramleng a hung chuakmi cuka hmun in ramleng a hung chuakmi nih duhsalam i atu an kan duhsalam i kan um i cu i kan ti kan ram kan khua kan ram nih a tuarmi kan tuarpi ve hna lo a si ahcun hi minung khuaruahnak a keng lomi hi a si dingmi kan si caah hin hihi cu uh, hnu hmai her deuh in khuatung khuavang tah bu tein khuakhing thlai bu tein uh, khua hi kan khan lai hi kan rel hi uh, a hau i voidang kan tuah tawn ning si ko kan tuah a hau hi ti bantuk tangka a dihmi project a herh tuk lem lomi project paoh paoh hi cu Khrihfabu nih hin phiat dih hna usih. Tangka khi a herh tuk lem lomi tuah lo a ṭha ko mi i project paoh paoh cu phiat dih hna usih law atu kan miphun kan ram caah hin hlu dih ko hna usih. Pathian zong ai lawm deuh lai i aho paoh ai an i lawm deuh lai. Cucu okay, kan, kan, kan palh lai ka zum lo. Le cucaah cun hi hi kan dihlak tein uh, ruat hna usih, i tuaktan hna usih ti hi kei cu ciammam tein uh, hihi zeimaw tiin BT meeting hna, BD meeting hna uh, vei hi va kai kho ning law caan pek tiin caan ka pe hna seh ceilak in chim ka duh mai hi. Le cucaah cun hi kan pastor te ṭuanvo a neitu lu le ban dirhmun i a dirmi zong nih hin ruat hrimhrim hna seh, thei hrimhrim hna seh. Hi an ruah lo, hi an tuaktan lo a si ahcun hruaitu dirhmun ah a dir dingah kai tlak lo. Hruaitu dirhmun ah a dir ding ka si lo ti zong hi i hngal hrimhrim hna seh ti hi kei cu uh, cah ka duh hna, chimh bak ka duh hna. Uh, an i fian lo ahcun kutdong sawh chih bak in uh, chimh hi ka duh hna. Ya cun a poi tuk. Kan pasal ṭha ṭha pei an nak a liam cuahmah hi. Ruak an i pu cuahmah. Ruak a putu kan pasal ṭha mitthli he ruak a putu kha a hmaizarh ah a ruak an put ve. Amah ruak kha an put ve. Cu dirhmun cu kan phan. Ruak hmanh hi an i la kho lo le. Pu Van te khua a si Pu Van in van theih deuh lai. Nai ti ah khan ca an ṭialmi ka kai palh sual ai min van chim ahcun hawi dang Christmas nuam tein kan hman cuahmah i chungkhar tling tete i hecati mi van i hlam lio ah khan An fapa, an fa sian lo, an fa dawt sian lo, nupi fate zong nei ve cang. Um ko, nang cu nupi fate nei dawh na si cang hi an ti bu khan ah kan kal lo cu si kho lo cu teh a ti i a va kal i atu i Thantlang operation ah khan a nunnak a va liam i Christmas kai palh sual lo ahcun Christmas hrawnghrang zong khan a ruak kha lak khawh lo rih lomi dirhmun ah khan a um. Le zeitluk in dah a fah hawi dang chungtling tein thaithawh zanriah an dum i nuam tein khua an hlam hna i chungkhar tling tein Christmas caan tein an hman lio ah ruak hmanh i lak khawh lomi dirhmun hna i kan phak ko bu i cheukhat nuam ngai i Christmas kan hman te hna hi kan hman sia a rem ko maw? Kan i nuamh sia kan i lawmh sia a rem ko maw? Ti hi ruah lo a ṭha lomi si. Cucu atu lio kan miphun kan ram a dirhmun hi a si i hihi tuak cio hna usih law khualu khuataw khuatung khuavang tahbu tein khua hi sa hna usih law kan hruaitu hna kan ralkap kan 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 ralkap hna zong nih ral hi a politic hei ti bantuk doctrine bantuk a simi politic pawl ah buai tuk hlah usih ral hi tei bak ko usih ral tei hnu i a va chuak te dingmi pawl zong khi sathah hlan chawl phah kan ti lai holh in khi an kan tei sual ahcun a va si ti lai ti pawl zong khi ruah cia phung cu a si pah ko nain kan tei ṭung lo cun zei ṭhahnem le Cuacun ral teinak hnga ding a focus mi lawnglawng hi ralbawi zong ṭuan hna seh, hruaitu zong ṭuan hna seh, politic a biapi ter deuhmi cu phioh hna u, i phioh hna u sih ti hi kei cu ciammam te bak in chim ka duh cang. Hi can kan kal cang, kum li kan kal cang, nunnak zeimawzat an liam cang i zeimawzat kan tuar cang i kan tuar ning a fak tawk cang. Hi pin hi kan i chap kho ti lo. Cucaah cun hruaitu lu le ban rian ai khitmi zong hi ah kei cu kai kai tlak lo a timi cu i zial phel ko usih. Midang kian ko hna usih. Khong song sura ne ya yu bu mo bu ta won yu bu an timi mah kha si. Cucaah cun hi zong hi dothlennak lei hruaitu zong nih hi zong hi uh, ruat hna selaw ti kei cu ka duh bak. Kan miphun cungah atu ah tuan deuh kan farle zong nih an van chim cang. Lungrualnak kan kal deuhdeuh, kan chim deuhdeuh, kan lung ai rual lo deuhdeuh, kan chim deuhdeuh, kan thinlung ai ṭhenṭhek deuhdeuh. A ruang, a ruang hi a tampi um. Le cucaah cun a ruang cu hi dothlennak timi taktak hi raltei taktak hi kan i hmaithlak cem lo ruang an si ko. Thil dang kan ruah kemmi second second a pahnihnak a biapimi, a pathumnak a biapimi, a palinak a biapimi te pawl khi kan kemh chih tuk ruangah khin hiti kan lung a rual lonak a si. A pakhatnak i a biapi cemmi ralhrang teinak bak hi i hmaithlak cio su kan lung ai rual ko lai. A herh tuk le mah kha a second choice, third choice, fourth choice hrawnghrang kha kan biapit ter ruangah hin kan lung ai rual kho lo. Cucaah cun first choice a simi mi miphun mipi ca i thlachiat a ruat lomi hruaitu kan tei khawhnak hnga ding hi number one ah chia u sulaw kan lung hi ai rual ko lai ti ka cu ka pom ning ka si. Tuzan ah hi ka kan far le zong nih atu ah bia ṭha ṭha nanmah nan nan hmuh ding phak tawk le nan hmuh ton ni phak tawk in bia ṭha ṭha nan nan van chim te kha an ṭha tuk kha kha nanmah zong kha ṭuanvo nan nei ve mino hi kan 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 phan kho hna lo atu vaurawng zong hi tluk kan kum le cungtlang kan au nain mino hi vaurawng in thazaang a chuahmi mino hi 1% 1% zong khi nan tling lai nan tling lo te u salo mu cutluk cun mino thazaang hi a tlawm nunnak a liam cuahmah mi ai pe cuahmah mi hi tleirawl tete kum 20 tling bang tling lo bang hrawnghrang lawng te hi an si ko hi. Cucaah hi zong hi mino nih hin ciammam tein khua an khan lai an relnak kip ah hin kan dothlennak kong hi khi first topic a va si lo hmanh ah second topic ah hin cun an telh chih telh chih hrimhrim na selaw zeitindah hi zawn ah kan i tel khawh lai thazaang kan chuah khawh ve lai ti hi ruat bu tein khua khang cio hna lai rial na cio hna selaw ti khi kei cu cah ka duh ngai hna. Nanmah zong nan i telnak zawn i ṭuanvo nan i khinhnak zawn um si ahcun hi zong hi kei cu nanmah zong nih khan biapi ngai nan ruah ko i atu atu nai ka sung sung zong na chimmi kha ṭha tuk kha kha hlei kha van chap hlei awk zong khi kan thei lem lo nanmah nan chimmi zawn ah khan cun ka mawite zong nai deuh nai deuh in vaurawng ah a van kan relpi nain vaurawng ah hin a senior taktak mi lungput bak a pu ve kanmah le amah hlei hin zeihmanh kan si hlei lo. Cucun mino kum khua cun ano mino deuh si ko nain ruahnak zong a pical, a lungput zong kha a pical i nanmah bantuk mino lungput neimi hi kan in herh hna. Kan i lawm bak, kan i lawm taktak. Le hi bantuk khua hi ruat bu, ruat khak bu tein hi kan dothlennak tei lo awk a ṭha lomi, hnulei kir ta awk a ṭha ti lomi, tei hrimhrim a haumi, kan tei lo ahcun Pathian hna hrimhrim kan tla lai lo ti hi thei bak hna cu bu cun hmai nuar ko hna usih ti hi van ka chim khawh mi siseh Pu kai lawm. Siseh, bawi kan i lawm. Se miphun le ram kong a si caah hin pumpak pakhat le pengtlang pakhat ta a si lo caah kan dihlak ta a si caah hin aho cio paoh hi kanmah le kan hmuhning le kan sining in kan dirhmun in a ṭha bik timi kha miphun le ram a dawmi paoh nih cun chim le rel cio le ṭuan cio kha a si. Atu nai ah lungrualnak kong hi tuzaan hi kan van topic deuh bantuk dengmang ah khan hon lo le atu kan tin a chai in kan au deuh deuh le kan i ṭhen deuh deuh kan hei ti le capo batak in kan i khahnak zawn tete cu tampi thotho ko eh. Asinain a herhnak zawn a biapitnak zawn ah hmunkhat ah kan ṭuanṭi khawh lonak kha kan hon langhter duh bikmi kha a si. I lungrualnak kan ti lengmang i a titu pawl nih hin kanmah duhning cio hin ser kan timh caah kan si. I lungrualnak a duhmi paohpaoh hi hmunkhat te ah zeidah kan duh timi chiah i thim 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 i lungrual tein a hi vial hi siseh ti hnatlaknak kan neih khawh rih lo bia khi a si. Kanmah le umhmun cio le kanmah le duhning cio in lungrualnak kan ti le kha kha kanmah duhning cio in ser kan timh le mah kha kha midang nih kan duh piak lo tikah khan kan ser kho lo mah kha kha atu i kan dirhmun taktak kha a si kan i khah lonak a ruang bik cu lungrualnak kan duh dih asinain kha lungrualnak kha kanmah duh ning cio in ser kan i tim ser kan duh i kan dihlak in hmunkhat ah kan duh ning kha kan hon langhter kho lo hmunkhat ah kan ṭhu khawh rih lo bia kha si kan ṭhut khawh tikah cun ṭha te ko lai tu cu kan ṭhu kho rih lo i a au lawng kan au rih ka saduh thah cio lawng lungrualnak kha kan kalpi rih i kha dirhmun cio lawng kan si rih caan duhsah huamsam in hon ṭha te ding ah khin hei chia phot usih law ṭhatnak paoh paoh nih kan duh dih nain ṭhatnak tu rak har tuk la nihin ni tiang hi hman kan ṭha kho hoi lo le mah dirhmun cu ṭheu cu si. Asicun kan donghnak lei ah ca kan kalpi lai i hika sungsung kha tuzan ah hin hal chim na herhmi kan in hal lomi zong tampi men lai biadang pi kan kalmi zong tampi men lai i kha bantuk tete um siah khan cun na siaherhmi tete zong kha van pho chuak law caan van la ṭhan law nangmah nih caan tampi kan nei rih nangmah caah cun. Siseh, ka chim rih lomi tete kha ka vun chim ve lai i zei ruangah dah tlun kha a biapit timi kha mino caah le nulepa nih theihnak ding caah khan ka vun kir ṭhan ko lai i kannih kan rak tlun lio ah khan minung 19 kan rak tlung kho. Hihi cu a result kan hmuhmi kha kan vun share ve mi hna si maw? Tlun a ṭhatnak kong kha kan vun share mi hna si. Minung 19 kan tlung kho i mah ahcun nu 13 kan i tel. Nu 13 kan i tel i nu 13 he kan va tlun tikah kan hmuhmi nih khan a kan kan ṭhutpi kho ti lo i kan rak tlun hnu hin biatak tein kanmah le kan umnak state cio ah kan cawlcang. A cheu nih church cio ah presentation kan tuah, civui hna ah caan kan pek cu presentation kan tuah i fundraising hna zong kha kanmah le kan ti khawh tawng kan tuah. E, cucu result kan hmuhmi kha si. Mah in khan ah titi dai tein kan um hin cun a dai be lai i pakhat khat cu kan tuah a hau ko. Titi kan um sawsawh ah khan cun kan thi dai sual lai kan ti i Together for Chinland timi group kan ti le cu mah kha kan vun tuah. Naite taktak lawng ah khan kan vun tuahmi a si. Thlakhat lawng a luan rih. Cu ahcun project kha kan tuah tinhmi ngeih bu tein khan project tete le kan i timhmi vision hna le vei pawl kha ṭha tein ṭial in khan kan rak thok. Kan rak thok i naite taktak ah khan Christmas laksawng ah tiin khan Chin lungkhua i a ummi nu pawl soldier ca le training trainers a tuah cuahmah liomi caah khan fundraising kan rak tuah. Cucu minung 13 nih khan bingo te kha kan rak tuah i kanmah le social media cio le kan Instagram cio mino cu Instagram deuh hin kan um tikah khan Instagram ah khan biatak ti kan rak cawlcang i kanmah nih keimah nih ka ruahnak ahcun 500 leng he kan hmu le tikhin ka ruat lem lo. Mino deuh kha kan audience an si tikah khan tampi khi hope khi ka ngei lem lo. Natein zarh khat chung kan tuah i mu zarh khat lawng kan tuah, zarh hnih zong si lo, zarh khat le ti hrawng kan tuah i 3616 kan hmu. Wow. Mino sin in mah zah kha kan hmu le ti kan i ruah bak lo. Natein Bawipa nih an thinlung zong a ruan, cun kan i serious nak zong, kan i biatak nak zong kha mino pawl nih an hmuh tikah khan an rak kan donate cio i kan hawile theng zong khi an si lo, kan hawile zong cu an tampi. Natein kan hawile kan theih theng lomi hna zong nih khan an vun hmuh cio tikah khan tiin khan donate duhnak thinlung te kha an ngei. An donate cio i cuzah cu a chuak i cu ahcun kan nu pawl caah te nu pawl caah project kan tuahmi si tikah khan shampoo, lotion le personal hygiene products pawl kha laksawng pakhat cio kan pek dih hna. Kan ralkap pawl mah ah khan minung 350 an si. Nu pawl maw mah lio ah khan nu pawl 350 kha laksawng kan pek cio dih hna. Hlei ah khan India Indian rupees in khan 400 cio kha laksawng mongphu te kha pakhat cio an ngah kho mah 3616 in khan. E ka chim duhmi cu kan rak tlun tikah hin kan pale bantuk in tingting in khin kan chuahpi kho lo. Natein kanmah le kan ti khawh tawk kan ṭuanvo te kan i theih cang. Kan rian kan i theih, kan duty kan i theihmi te nih khan rian kan vun ṭuan i tampi a va chuah lo hmanh ah cu 3000 te nih cun Laitlang lei caah, Chinland lei caah cun tampi kha a va chuak i tampi kha minung kan ralkap caah ṭhahnemnak le anmah nitin nunnak ah bawmhnak tampi kha a va chuahpi. Cucu result te a rang rang deuh in kan hmuhmi result kha a si. E cute cu ngaitu zong nih zeitluk in dah tlun hi a ṭhat timi kha cu nan vun fiang ko lai. Kanmah le kan pumpak cio kan si khawh ning tein Pathian nih a kan pekmi pahrang kan ngeih ning cio in khin kan rak ṭuan cio i tlawm tete hi kan rak chuahpi ko. Kan pale te nih na kan theihpi lo kho men a ruang cu Facebook ah hin kan au tuk ve lo. Kan nih khi mino lei he kan focus ve hna tikah khin mino lei um deuhnak social media Instagram deuh hin kan kal tikah hin kan cawlcanghnak hin nan hmu bal ve lo. Natein mino hna zong a tlung cangmi si hna seh, macun upat hmun a phanmi mino hna zong khi an ti khawh tawk in cun an i zuam ve ko timi te zong kha kan pale te sin zong khan vun chim ka duh. Nan tha chia hlah u. 1% lawng nan ti tik ah khan maybe 20% hrawng hi cu kan si ko men lai timi zong kha thar in khan vun theihter kha kan duh ve hna. An si khawh tawk in cun te aa fiangmi a theimi nih cun an rak i pekchanh tangka lei zong in pekchanhnak an tuah ko timi te kha vun chim ka duh. Cun siaherhnak bia te zong kha caan na ka pek ko khan ka vun chim thluahmah ko le. Eh, van chim thluahmah nangmah caan bak si. Te biahalmi kha um theng lo tikah khan keimah e ka lung ummi tete e theih awk a ṭha ko timi te kha vun share ko le e hika zawn mipi caah khin pakhat te ruahnak cheuh ma si nan theih ciami zong si ko lai mah te kha vun chim ka duh e cucu Chinlung khua kan tun lio ah khan kan ṭal te he biaruahnak caan tampi kan va ngei e kan i ruah hna tik e mi nangmah na aw si ka duh na aw ka si le e na duhmi ka chim law ka va tlun tikah hin na aw ka si le e na chimmi kha kan chim piak lai ti ka chim dih hna bia conversation kan thok hlan in khin so mah an chim tawnmi he zeitik hmanh ah ka hal tawnmi hna cu ramdang na unau ramdang na nu le na pa sinah zei bia dah cah na duh zeidah kan tuahpiak hna seh ti na duh cun na ngaih a chiatmi na lung a fahmi a um maw ti bantuk he ka hal hna i an timi cu zeitik hmanh ah hin um, thil ṭha um, rawl thaw ti bantuk hi an an kan an chim bal lo. Hriamnam tingte kan ngeih cun kan hna ngam ko. Raldomi kan si i raldomi nih cun hriamnam kan ngeih cun kan hna ngam ko an ti. Cun uh, nan ngeihchiatmi tah uh, ramdang sin in te nan theihmi ma an tuahmi ma nan ngeihchiatmi um ma ti ka hal tikah khan kan ṭapa pakhat nih a chimmi ka lung ah um tukmi cu kan theih ah a ṭha ko ti ka ruahmi cu uh, Facebook hi kan ngei dih ko ee te e kan Chin miphun ramdang e ca nan ṭialmi nan postmi nan chimmi vialte he kan theih dih ve ko tiah an ti. E kan chimmi uh, dawhcah loin kan chimmi bia, thachiatnak bia kan chimmi vialte he kan ralkap pawl nih an hmuh dih, an rel dih timi kha mipi hna zong nih rak philh hna hlah usih. A ṭhat ko a ṭhat bikmi cu midang caah a bik in harnak a tuar liomi kan Chin miphun, Chinland a um liomi hna caah kan ralkap hna caah ngaih dingah ṭhathnemnak a chuahpi lomi bia le ca le Ṭialmi hi cu kan i sum deuh ahcun a ṭha ngai lai ti khi pumpak zong ka ruahmi si. Anmah lei zong nih mah hi cu kan ralrin piak ko timi te khi ruahnak a kan cheuh vemi si i cu te cu kan pek khawh lo le kut kan samh khawh lo a si khan cun a sining kha hei si ko natein kan pek khawh fawn lo, kan kut zong kan samh fawn lo natein kan duhmi paoh a ṭha lomi, theih ah aa dawh lomi bia kan ṭial chinchin ahcun thluachuah khi pakhat hmanh khi um lo, a ṭhathnemnak pakhat hmanh khi um lo i mipi zong hmailei ahcun kan ralkap hna caah a ṭhahnemmi bia, thluachuah a simi bia deuh hi chim hna usih. Thazaang a petu hna bia lawng hi chim hna usih, rel hna usih law, ṭial hna usih timi te zong kha ruahnak cheuh bantukin vun chim chih ka duh. Cun a donghnak lei ah vun chim ka duhmi cu dothlennak caah hin hriamnam hi a biapi taktak, a hmaan tuk. Hriamnam lo in cun ral kan do kho lo. Nain a biapi deuhmi cu hriamnam nakin hin kan ralkap pawl, ral a dotu ding ralkap pawl hi an biapi deuh. Anmah nunnak pek hla hna selaw ral hi kan do kho lai lo. Dothlennak timi zong khi um lai lo. Kan ralkap hna, kan ralkap pasal ṭha, ralṭha kan pasal pawl hna ruangah tu tiang dirhmun hi kan kal khawh cuahmah mi khi a si. Um, hi tikah hin zeitluk in dah kan ralkap pawl kan dawt hna hi a biapit ti khi vun thei hna usih ti khi ka duh. Tangka kan kut kan samh ti kan vei tikah hin ral hriamnam caah hin cun kan pe kho ngai tiin khin kei nih cun ka hmuh. Hriamnam ca raldohnak a herhmi thilri hi cu kan i zuam ngai tiin ka hmuh. Natein kan ralkap hna nitin an nunnak ah an herhmi tete basic need tete te thilpuan hei te ei le din kong ah siseh an herhnak tete zong ah hin zoh chih hna usih law fak deuh in hin thazaang chuah deuh hna usih ti khi cu ka vun duh ngai. E kan ralkap hna an um lo ahcun ral do kho ding kan si lo bantukin kan ralkap hna hi ral a kan dohpiak chung hi cu daw cikcek hna usih, ngaihchih awk um lo tein daw cikcek hna usih. Cu kan dawt khawhnak hnga ding ahcun hinak leng in hin tangka lei zong in a dangdang lei zong in thazaang kan chuah deuh a hau. Atu kan chuah ralkap kan dawt duh hna, hriamnam zong tling tein ngeih kan duh, a dangdang vialte zong tuah dih kan duh a si ahcun hinak a let in hin thazaang kan chuah deuh i kan teima deuh i kan hnek deuh a hau ti kha a lang. E ralkap hi cu daw hrimhrim hna usih kan dawt hna ding kan dawt khawhnak hnga ding ahcun tam deuh in pekchanhnak lei hin kan i zuam deuh rih a hau ko timi te zong kha vun chim chih ka duh. E tampi a pe cangmi zong nan rak um tampi zong nan rak pek cang ko hna. Natein hi leng in hin pek chin kan hau kan i hnek deuh rih a hau rih kan ralkap pawl kan dawt khawhnak hna caah timi te zong kha vun chim chih ka duh. Cun kan ralkap pakhat nih a chimmi te cu kannih zong hika lei ral a dotu hna zong te kan i zuam kan tei ama kan i hnek ve lai. Ramdang ummi hna zong rak i hnek ve u timi te kha bia kan cah. Nunnak a pe cuahmah liomi, a thi cuahmah komi, a thi a luang cuahmah komi kan ralkap hna nih kan i hnek lai tiah an ti a si ahcun ya nang le kei nih cun tangka kan hmuh khawh ṭhan dingmi kan fimthiamnak hohmanh nih a kan lakpiak khawh lomi in cu kan i hnek lai lo. Nunnak pek hmanh in aa hnekmi an um ahcun kan cawk khawh ṭhanmi, kan lak khawh ṭhanmi, kan ṭuan khawh ṭhanmi tangka in cun uh, pek chinchin ding kan si ko lo maw timi te zong kha a donghnak bantuk in biahalnak tein khan vun donghter ka duh ka lawm. Tha tuk ee. Kan i lawm taktak. Tha tuk. Siseh. Ah, na hmailei zong ah na kan telpi ṭhan lai. I zaangfah kan van in nawl ko. Hika nan bia tete hi mipi nih tampi thei chin lengmang hna seh law ti kha saduh ka that ngaingai. Hi caan na van kan pek deuh hau ko lai sungsung ven. Eh, moi atu nanmah bantuk i biatak te i tuzaan nan chimmi hna hi a hlawk tuk a hlawk tuk. I kan i lawm taktak. Update kan nei maw donghnak lei ah kan hrelhmi hna um maw Dr. Boy? Ada ka? Kan hi update ta da ti ko hi. Ada. Oh, ini malam kosong ah, Puan. Laki kosong siko. Oh. Indonesia puṭha rong i inn sang in lo ha. Yaku van lang ta. Yaku. Toi chot tala. Bai khat cio Malay hol van thiam van chon ta na si. Yaku. Yaku mana? Mana pagi? Ah, ah, busy salai rawl hna chum pah lai cu cang in ti. Thai tho. Kha zei si hmanh si le tuzan kan biaruah tha. I donghnak lei kan kal lai i Mawite kut ah caan kan van pek lai i Mawite nih donghnak kan tuah piak seh law. Ah, sung sung tu thlacam sawm te la donghnak ah. Oh, siseh caan a van ka pek le ka lawm. E tuzan kha Mino focus deuh khan sung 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 kha ka van sawm. Mino focus zong si pah, cun upa, nu le pa a chimmi khan an van theih dih ko la. E, pahnih, pahnih, pahnih audience zoh khan kan van sawm mi si e. E, nu le pa hna hika i kan chimmi zong kha zeitluk in nu le pa rian nan ngeih timi kha tampi kha a van chim ko cang i keimah zong nih khan van nolh lengmang khi a hau ti lo. Nan theih bantuk khan hi bantuk live tete mino kan sawm caan hna khan cun nan fale zong kha ṭhutpi khawh le hi bantuk live kan tuahmi zong kha a nih hnuah khan zohter khawh zong kha nulepa van zuam cio timi kha van chim ka duh le Sung Sung a chimmi tu kha Mirang holh in tlawmpal te khan kan mino a zohmi hna an um sual bangah tiah khan wrap up ka van tuah ta la. So as we listen tonight, let's it's important that we not just learned about the struggles of our people back home, but it's more so of about the strength that we all have to bring change. What I want to say to you all is that let's not let's take what we heard tonight and turn it into actions. So start small if you need to. Reach out to someone in your communities if you want to get information in regarding to how to get involved or support fundraisers for the cause. And be willing, most importantly, be willing to educate yourself by watching live streams or attending community discussions about like our peoples, or volunteer your time like Song is doing right now. So the story that we heard are not just for reflections, as you can tell, as you know, they are a reminder that all of us could be part of the solutions. And it is a huge privilege to be part of the solutions. And I urge each and every one of you, the youth, to be part of the solutions. So as we wrap up with this live stream, let's leave with a shared commitment. Let's commit to do more than just listening. Let's challenge ourselves to act, to lift other up, and to be the source of encouragement and hope. This is our moment to shine. This is our moment to step forward and truly make a difference in the life of our peoples. So let's take what we learned tonight and put it into motions. And I ask each and every one to take your time, be willing to educate yourself, and try to donate as much as you can. It's not just about like the how much did you donate. It's more so of you being part of the solutions. Do you step up and do some things on your end to support our peoples? The money, the amount, that come later. But the first one is that we need to have the wills in our hearts to help our people out, because our peoples are counting us. They're counting on us, and they need us. And it's really important that you and I understood that responsibility that we have as the youth to support our people back home. Khavel kha ka mino hawi sinah khan van chim khawhmi kha van si seh law hi ka nakin tuzan ah bia ṭha ṭha Sungsung nih a kan na kan hrawmhmi cung zongah khan kan i lawm taktak. E an van chim cia bantuk khan hmailei zongah na caan pek khawh kha rak kan zuam rak kan zuam rih ko timi kha hika hmun zong khan ka van in sawm cia. E tuzan ah a kan zohtu cu lawng si loin zoh lawng kha si loin ti kan chawva in siseh kan ṭa le hliamtuarmi hna caah kan ti khawh tuk cio nan ti khawh tuk cio in tuzan ah kut a samhmi nan cung zong kan i lawm tuk timi kha van chim ka duh. Thaizing zong kha kan ṭhu kan ṭhut lai caah khan thaizing zong ah khan rak cuanh le a ṭuanpi ṭhan ding le caan hmangṭi ṭhan ding khan ka van in sawm chih hna. E tuzan ah tuzan kan i ruah bia kan i ruahnak le kan i hawikomhnak cu kha kha si rih lai i hi ka nak hin ka pavan ka van sawm la amah nih donghnak thla kan campiak la kan caan kan van khar la. Hello, kan donghnak Bawipa sinah lawmhnak chim usih. Vancung khua i um kan Pa, na min upatnak um ko seh. Tuzan zong vaurawng buantual hmang in Bawipa, nangmah nih na kan duhpiakmi mah le miphun philh lonak ca dingah le Bawipa nangmah nih thlaw na chuahmi Lairam Bawipa kilkawi kilvengtu dingah kan mino hna sinah rian na ṭuan i tuzan ah bia ṭha an kan ruahmi hi nung sehlaw kan mino tampi hna nih Bawipa kan chuahsemnak kan ram khirhnak le va hmuhnak Bawipa nangmah thluachuahmi ram tlaihchannak dawtnak an neih khawh nakhnga ah nangmah nih thluachuah run kan pekpiak ko tiah na sinah zaangfah kan hal. Bawipa kan hram in a dongh tiang tlamtling tein caan na kan hmanternak cungah kan i lawm ti bu in na Fapa Jesuh min in lunglawm tein thla kan cam kan biakmi kan Pathian. Amen. Kan i lawm tuk. Bye Kan i bye lawm. Mipi vialte.